तुमकां देवा खातीर उर्बा कितेंच आसना तुमचो देय तुमचे वयर आसता. And yesterday we were learning Luke 9:23. आमी कालच्या दिसा 9:23 शिकल्या मुगी. Luke 9:23. Luke 9:23. Do you remember? तुमकां उडास आसा गी? Luke 9:23. कितें म्हणटा Luke 9:23? Luke chapter 9 verse 23. Do you remember? तुमकां उडास आसा? No one. Anyone can say? कोणायकी सांगयत गी? Now they're checking on their phones. Jesus says, if you want to follow me, जर तर तुम्ही म्हजो पाटलाव करतात, you have to deny yourself, take up your cross, and follow me daily. तुवें तुकाच इनकार करूंक आसा आनी दिसपडत तुजो कुरीस होवन म्हजो पाटलाव करूंक आसा. And in any situation, this verse will never change. केदळाय खंयच्या सन्निवेशांनी ही उतार बदलना. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. And Jesus is very, faithful to his word. कित्याक देव जेजू केदाळाय ताच्या उतराक विश्वासी जावन आसा. He सदां said, the heaven and earth will pass away, ताणें सांगला सर्ग आनी संवसार अंतरतली, but this word of mine will never. पूण देवाचे उतार कधीच ना जावचें ना. No matter we are in, different kinds of situation, जावंक पुरो आमी खंयच्याय सन्निवेशांनी समस्यांत आसूंक पुरो, the word is the same. पूण देवाचे उतार तेच जावन आसा. Do we all have a zeal, to become the follower of Jesus? आमच्या काळजांत उजो आसा की जेजू बरी जावंक ती आशा आसा. Do we want to be a disciple of Jesus? आमी जेजूचे शिश्य Do we जावंक really आमकां have आशा that आसा? zeal and passion? आमकां तेचो उजो आनी आशा आसा की? The first thing is deny yourself, take up your cross, and follow Him daily. तसं महिले मेळ जावन आसा तुमी तुमकां इनकार करूंक आसा आनी दिसपडतो तुमचो कुरीस होवन ताच्या फाटल्यान वचूंक आसा. Hallelujah. Hallelujah. When we say denying ourselves, one of the thing what we can understand is to come out of a comfort zone. आमकांच आमी इनकार करचे म्हळ्यार आमचे आराम त्या परिस्थिती जावन आमी भायर येवचे. And comfort zone, we individually we know which is a comfort zone. आमकां कळीत आसा आमचे आराम या कम्फर्ट झोन खंयचे म्हूण आमकां. From yesterday we were saying we have to shift from the other hall and we can't be there in that place. And we even gave you all the glimpse how the place would be congested or maybe hot or something like that. आमी कालच्या दिसा तेय जाण हांगा शिफ्ट करचे पयले सांगले हांगा मस्त तुमकां त्रास आसतले म्हणून. The thoughts were running in your mind. तेदळा तुमच्या मनान ते चिंता पयलें. Yes or no? पयकी न्ही? The thoughts were running. We don't know that place. We have come here for the first time. Which place it would be? How that place would be? जावंक पुरो पयल्या फावटी आयिल्ल्याच्या मतीक येवंक पुरो आमी त्या जाग्याक वचून कसो आसतलो कशें आसतलें ते वातावरण पुरो. Yes or no? पयकी न्ही? And then morning when you came, केदळा it is tu- like a furnace. केदळा तुमी सकाळी आयिल्ल्यांक उज्यांत गेल्ल्या बरी आसले. Hallelujah. Hallelujah. But see, in the morning time, it should be some cooler weather. जावंक पुरो सकाळच्या सकाळच्या वेळार इल्लें थंड आसता. And afternoon should be hot weather, right? दनपाराचे इल्लें ऊब आसता वय Now गे. tell me honestly, how do you feel? Do you feel really hot? आतां तुमकां कशें भोगता सांगा म्हाका. How did that happen? आतां हे कशें साध्य जालें? Simple, no, weather is good. कित्याक वातावरण बरें आसा सामान्य तुमी सांगूंक But पुरो. who had mercy on us? पूण कोणें आमचेर बिरमत या काकूल दाखयल्या? Hallelujah. Hallelujah. We might forget the Lord, कित्याक आमी जावन आसा देवा सोम्याक विसरता. but the Bible says He is very much mindful of us. कित्याक देवाचे उतर सांगता तो आमचो एकली जतन घेता म्हूण. Not just in the big, big things, व्हडल्या व्हडल्या संगतीनी मात न्ही, but in the very small, small things. ल्हान संगतीनी सहित तो आमचो जतन घेता. Hallelujah. Hallelujah. Are we live already? Okay. Few, I wanted to announce few things, but okay, later on I will announce. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you So are we Jesus. ready for this class now? तुम्ही या क्लासीक तयार आसात की? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. I thank God for this wonderful time. Since 10:30, I'm noticing that it looked like the weather, morning time it looked like the weather is very hot, and I we don't know what it is going to be in the afternoon time. देवाक हांव अर्गां दिता. हांवें सकाळी 10:30 वरार पळयलें कितले थंय ऊब आसली आनी दनपार कशें आसतलें म्हण चिंतलें, पूण हांव देवाक हांव अर्गां दिता अरी एक आतां बरें आसा. But looking at the climate and the end of this May, it's more hot. But at the same time, we were praying. या कितें पळोवचें म्हळ्यार दनपारचो वेळ या मेच्या अकरेक चड देख आस दग आसता, पूण आमी मागून आसले हांव. And do you know that the weather also, the clouds also listens to us? तुमकां कळीत आसा की मोड समेत आमकां आयकता म्हणून? Yes or no? वय की न्ही? Really? वय गे? Did you ever tried? तुमी प्रयत्न केला की? Did you ever tried speaking to the clouds? तुमी मोडा Rains? लागीं उलयला की? To the पावसा लागीं creation? उलयल्यात की? Did you see the result? तुमी फलितांश पळयला की? The lesson and the topic what we are learning, कितें आमी शिकोन आसा ते विशय म्हणल्यार where Jesus got up when they woke him up, "Master, Master, get up. जेजूक तांणी उठयले उठयले उठ उठ म्हूण. Don't you care we are dying?" तुका आमची तूं आमच्या खबरेर नाय मू. And then आमी Jesus got up and he said, "Be आमी still, बुडताव. Be calm" to the weather. ताणें काले केले बेसयलें आनी शांत चूप रावूं सांगलें. So did the weather listen to him? त्या The storm वातावरण and the wind? वारे वादळान ताचे उतार ऐकले की. That means we have the authority on the creation? ताचो अर्थ रचने तेय आमकां अधिकार आसा की. Yes or no? वय की न्ही? And that is what happened today. तेच आयच्या दिसा जाला. I believe yesterday also, being over there in that hall, afternoon it was really hot. कालच्या दिसाय दनपारा उपरांत ते उब आसा जे आसले. Yes or no? वय की न्ही? But today, being inside also, packed over here, we don't feel that much heat. इतलो लोक असल्यार हांगा भितर बंद असल्यार आमकां तसो अनुभव जायना. So how much more God need to prove that He is for us and not against us? कितले पटी आमकां तो रुजू करून दाखयता तो आमच्या संगात आसा ना आमच्या विरोध म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जिजू. But what God says is He wants us to believe. कित्याक तो आशेता आमी सत मानिजे म्हूण. Do you believe? तुमी सत मानतात? Do you really believe? तुमी खरेपणी सत Believe in मानतात? me? कोणा वयर सत मानतात? म्हजे वयर? Believe in me or believe in Jesus? कोणा वयर सत मानता, म्हजेर की जिजूचेर? Do you believe that He is the Son of God? तुमी पातयेतात सत मानतात की तो देवाचो पूत म्हणून? Yes or no? वय की नाही? Now listen to me carefully. आता तुम्ही ऐका चीत दिवन. Even devil believe that he is the Son of God. सैतान समेत पातयेता तो देवाचो पूत म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Now what is the difference between we and Satan? तर मका आनी सैताना कितें व्यत्यास? He also believed Jesus is the Son of God. तोय पातयेता देव जिजू देवाचो पूत म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Now everybody is silent. No, sir. No answer. We are chosen. How do we know we are chosen? आमकां विसोवन काडला म्हूण कशें कळी जाता? Scripture says उतार we are सांगता chosen. आमकां विसोवन काडला. We believe. आमी सत मानता. You know what is the meaning of believe? तुमकां कळीत आसा की सत मानचें म्हणल्यार कितें म्हणून? We say we believe na. आमी आतां सांगलें मग सत मानता म्हणून. So what is believe? तर सत मानचें म्हणल्यार कितें? Jesus says, if you are my true disciple, जेजू म्हणटा जर तर तुमी म्हजे कर शिस्त जातले- शिस्त you जावचे will तर keep my command. तुमी म्हजे उतार पाळटात. And also he says, you will love one another तुमी एकामेकाचो मोग करतले just the way I have loved कशें you. हांवें तुमचो मोग केल्ल्या बरी. Hallelujah. Hallelujah. And believe is सत म्हणचें म्हणल्यार action कार्य correspond to the message you hear. हांवें कितें संदेश ऐकला त्या प्रमाणे कार्य रुपा घालचें जावन आसा सत म्हणचें. Hallelujah. Hallelujah. So when I listen to his word केदळ हांव ताचे उतार ऐकता and I don't keep his word, आनी जर तर ताचे उतार हांव पाळिना and then I say I believe, तर हांव सांगता सत मानता म्हणल्यार that is not belief. ताका सत मानता म्हूण सांगूंक जायना. Hallelujah. Hallelujah. You know, even the unbelievers, they know Jesus died on the cross. कोण पातयेनातले ते समेत पातयेतात जेजू कुर्सार मेला म्हूण. They also believe that he died on the cross. तांकां कळीत आसा तो कुर्सार मेला म्हणून. But do सत they मानतात. Receive him as their Lord God and Savior? पूण तांणी स्विकार केला की तांचो समी सोडूनदार म्हणून? No. ना. Hallelujah. Hallelujah. So when I say I believe, त्या देखून हांव सत मानता म्हणल्यार there would be an action from my side तुज्या तर्फेन कार्य येवंक जाय when I say I believe on his word. केदळा ताचे उतार हांव सत मानता म्हणटाना. Did we learn in the morning time about forgiveness? तुम्ही आयच्या सकाळी बक्षण्या विशयान शिकल्यात. Then all of you got the example also on the forgiveness. आणि बक्षण्या विशयांत उदार आणि दाखलोय दिलो. Yes or no? वय की नाही? And forgiveness is when you are ready to do the payment. केदळा तू तयार आसाय तुजे फारीफोन दिवंक Correct. Payment करूंक ते जावन आसा बक्षणें. Yes or no? वय की नाही? And that is how God has forgiven us, that He paid the price. कित्याक कशें देवान म्हाका बक्षिले ताणें म्हजें फारीकपण ताणें दिल्लें जावन And आसा. that is what we understand by Luke 9:23. ते आमी समजून करून घेता लुकाच्या णव्या अध्याय तेविसावी वळीन. When you become ready to forgive somebody, तेन्ना मात तुमी हेरांक बक्षोवंक तयार जातात. But is it easy to forgive? ते बक्षोवंक तितले सुलभ आसा गी? Is it difficult? कश्ट आगी? Painful? दुख दुख आगी. You have to go against your flesh. कित्याक तुज्या कुडीचे विरोध वचचे पडटा गी. And now you need to deny yourself. आणि तुझ्या तुका तुकाच तुवें इन्कार Take करूंक up आसा. That cross, आणि तुजो कुरीस घेवंक आगी, which is painful for you. कितें ते आमकां मस्त दुखीचें जावन आसा. And then you follow Jesus. तेन्ना जेजूचो पाटलाव करूंक जाता. That's when you become the follower of Christ. तेन्ना मात जेजूचो खरेपणी पाटलाव करूंक जाता. Hallelujah. Hallelujah. It is painful because you need to go against your flesh. कित्याक आमच्या कुडीच्या विरोध येताना मस्त आमकां दूख भोगता. Hallelujah. Hallelujah. And flesh is your five senses, जावंक पुरो फ्लॅश या रक्तमास म्हणल्यार आमचे पांच इंद्रिया. where your thinking is there, your mind, your soul part. तुमचे मन, तुमचे चिंताप, तुमचे सोल पार्ट जावन आसा. Where your mind will say, "No, no, do you remember what that person has done? 1, 2, 3, 4, 5, 6." मन सांगता, ना ना, सोडनाका, ताणें कितें पुरा केला तुका कळीत आसा गी. But when you get into the word of God, जर तर तुम्ही देवाच्या उतरांत आसात, Jesus tells you how much he has forgiven you. जेजून कितले आमकां बक्षिला तुमी जाणात. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. So when we meditate on the word of God, केदळ is it not आमी- that it become easy for us now? देवाचे उतार आमी नियाळ केल्ल्यावरी आमकां सुलाभ वयगी न्ही? Yes or no? वयगी न्ही? I would say it would not be easy, but it would be effortless. हांव सांगता इजी मात न्ही, कांय तो वावर करीजे म्हणना. Hallelujah. Hallelujah. When we plant the seed of, you know, of a fruit tree, केदळा तुम्ही एक फळाचे बियो लायतात, does the किर्लो घालतात, branches struggle to give the fruit? ते ताचे फांटे फळ दिवंक मस्त कस काडटात गी. The branches are struggling to give the fruit? फांट्याक मस्त कस लागता गी फळां दिवंक? Yes or no? The branch's job is to stay connected, पूण फांट्याचें काम कालें त्या दक्कवालीक एक जावन रावचें रुखाक. But the person who is in working progress is the root and the stem and the trunk, the vine, we could say. कोण पुरा ताच्या जिवितांत ताची प्रगतीचें कार्य काम जावन आसा ते जावन आसा मूळ या दक्वल. And what Jesus said, who we are? को जिजू कितें म्हणटा आमकां? We are the आमी we are the आमी branches. फांटे जावन आसा. Yes or no? वय की न्ही? And he is the vine, the तो true vine. आमचो करो करी दक्वाल जावन Yes आसा. or no? वय की न्ही? And father is a gardener. कित्याक बाप जावन आसा तोटामाली. John 15 chapter, do you remember? तुमकां उड आसा जो आमचो 15वो अध्याय. So to give forgiveness is also the fruit. त्या देखून बोक्सांनी दिवचे एक फोल्ड जावन आसा. You need to stay connected to Jesus. केदळा जिजूस एकवटान आमी आसता. And the fruit of giving forgiveness केदळा दिवचे बोक्साणे जावन आसा is एक by fold. Default. ते आपाप इस्ते जाता. Hallelujah. Hallelujah. So you do not have to struggle. त्या देखून तुम्ही सग मस्त वावंट करीजे म्हणना. But when you stay connected to Jesus, केदळा तुम्ही जेजूच्या एक कोटान रावतात, it becomes effortless. तेदळा आमकां चड वावंट लागना. Hallelujah. Hallelujah. But when your mind begins to speak to you, जर तर तुमचे मन तुमचे लागीं उलयता, and when you begin to listen to your flesh, जर तर तुमचे रक्त मास कितें सांगता ते then it आयकतात, becomes impossible. तेन्ना ते साध्य ना. Hallelujah. Hallelujah. Sometimes, people come and they say, "Sister, so and so thing has happened to me, and the person has done very bad things to me, and it is so painful, and it is, how to say, I can't forget what that person has done to me, and giving forgiveness, it is like impossible." थोडे पटी म्हाका थोडी येवन म्हणटात अशें म्हाका पुरा लोकांनी केलां की तांकां बोगसोंकूच साध्य ना, अशें पुरा मस्त तांणी वायट केलां तें विसरोंकूच जायना म्हणटात. And when we say no, because of the word of God, we have to do that. आमी कितें म्हणटा, देवाच्या उतरान कितें सांगलां तें करूंक आमी सांगता. Sometimes बोगसोंक they say, "Accept forgiveness, I'm ready to do anything." थोडे पटी ते देवाचे उतर स्विकार करतात आनी बोगसूंक तयार जातात. Hallelujah. Hallelujah. They even become ready to fast, जायते जाण उपास करूंक समेत तयार आसतात, but not ready to forgive. पूण बोगसूंक तयार ना. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जिजू. Because that person's mind is where? ते कित्याक त्या व्यक्तीचे मौन खंय आसा? What that other person has done. कितें ताणें कितें म्हाका केलां ताचे वयर. So we will learn more about this storm which comes. Now, giving forgiveness is also a storm, right? कित्याक बोगसाणे दिवची एक वादळ जावन आसा. Yes or वैगी no? वैगी न्ही? Yesterday we have learned multiple things can be related to the storm what we face in our daily life. आई कालच्या दिसा जायत्या वादळा विशयांत आमी शिकल्या आमच्या दिसपडत्या जिवितांत कितें जाता ताच्या विशयांत. And some of the things are sickness, जावंक पुरो पिडा पिडा, broken relationship, तुटुलो संबंध, financial crisis, आर्थीक समस्या, giving forgiveness, बोगसाणे दिवचे, forgiving our own self. आमकां तर बोगसोवचे. When a person do something wrong, अरी एक कोणे जो व्यक्ती आमच्या विरोध कितें वायट करता, literally wrong in the eyes of the Lord, देवाच्या मुखार ते सुख जावन आसा, that person would not be in guilt. तो कांतवणेंत आसना. Yes or no? वय की? And the person can remain in that guilt for lifelong, जर तर त्या कांतवणेंत तो निमाणे बरे आसता. Always blaming himself that I have Oh. done this, so there is no forgiveness for me from the Lord because I have done the worst things in my life. हांवें चूक केल्ल्या वरवीं म्हणजे ती कांतवणी असल्या वरवीं तो तेच काणून करगाता. Possible? जावंक साध्य आसा. And when they go in that guilt, जर तर त्या कांतवणेन तो गेल्यार that is a storm in their life. ताच्या जिवितांत वादळ आसा. And when they don't know what God has done for them, तर जर तर त्या व्यक्ती कळीत ना देवान कितें केलां म्हणून, considering that storm, they can even commit a suicide. जावंक पुरो त्या वादळांत आपणाचो तो जीवघात करता. Yes or no? वय की नाही? Have you ever heard like that or have you ever seen like these scenes? Situation? तुम्ही या प्रमाणे सन्निवेश पळयल्यात की? So, in any ways, if there is any kind of unforgiveness, it is a storm in our life, and at that time, we need to keep our eyes fixed on Jesus in knowing what He has done for us. खंयच्याय वेळार खंयच्या रितीन आमचे ते ना बोगसाणे असल्यार ते एक वादळ जावन आसा, त्या वेळार आमी जेजूचेर नदर घालची गरजेचे जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. So, this was a little bit of revision of the first session on forgiveness एक इल्लें आमी रिविजन केलें पयल्या सेशनाक कितें शिकल्या ताच्या विशयांत. So that nobody get, what we learned in the morning. No, we learned on forgiveness, त्या देखून काल आमी काल शिकल्या. Yes or no? त्या देखून बक्षणा विशयान आमी रिविजन केलें. Which is a very difficult part what we feel in our life. कित्याक आमी बघतो, आमी चिंता या बघता आमच्या जिवितांनी बाटी कठीण कस आसा म्हणून. But the feeling what we get that it is a difficult thing, that's a lie of the devil. कित्याक आमी ते फिलिंग या बगणां आपणायता ते सैतानाचें एक फटकीरपण जावन आसा. Because God said and Jesus said, "What you receive from me, go and give food to others." कित्याक जेजू कितें सांगता, कितें म्हजे तावन घेतला तुमी हेरांक दिया म्हणटा. So we have received forgiveness from Him. Now that we are going and giving to others. देवा तावन आमी बक्षांनी जोडला, त्या देखून तेच बक्षांनी आमी हेरांक दिवंक आसा. Hallelujah. Hallelujah. So we are learning on different kinds of storm. So we would go and okay, before we continue with the teaching, I want all of you to stand. आमी शिकोवणी And घेचे let's make a पयले small हांव prayer. आशेता सगटांनी उबे रावन एक ल्हान मागणें करूंक. And let us give thanks to the Lord for this wonderful day. आमी ह्या त्या दिसा पासून देवाक आमी अर्गां दिवया. And whatever we have faced today, like we are in this situation, let us thank God for giving us this opportunity to completely depend on Him and how we have seen His goodness and kindness in this day. आमी अर्गां दिवया ह्या वरत्या अवकाशा खातीर, कित्याक ताचें बरेपण ताची काकोट आमकां पळोवंक ताणें फावो केल्ल्या पासत. You can just keep your eyes closed and meditate. तुमचे दोळे दांपा आनी नियाळ करा, ध्यान करा. Meditate on the word which has touched you in these 3 days of retreat. ह्या 3 दिसांनी खंयचे उतार तुमकां लागले ते उतार काणकोण नियाळ करा, ध्यान करा. Because you know what you are going through, तुमकां कळीत आसा तुमी खंयच्या वादळांत वचून आसात how म्हणून, you have come to this place, in what condition, खंयच्या परिस्थितीन तुमी ह्या जाग्यार आयल्यात म्हूण तुमकां कळीत आसा, and what is that reason that you decided to come and take part in this retreat. खंयच्या कारणा पासत येवन ह्या रतीरेन वांटेली जाल्यात म्हूण तुमकां कळीत आसा. Because when you know the reason why you have come here, कित्याक तुमी कितें कारण म्हूण तुमकां कळीत आसा ह्या जाग्यार येवंक, and as you listen to the word of God and these teachings, देवाचे उतार आनी शिकवण आयकल्या वरवीं the Lord is speaking to you through His word. ताच्या उतरां मरिफात देव तुमचे लागीं उलयता. And believe that every word is a word of comfort to you in that situation. सतमाना हरी एक व हर एक उतार हर एका सन्निवेशांनी आमकां ते शांत करता, संतवन दिता. And keep an expectation in your heart that every word which is coming to you as a comfort, receive it by faith. हरी एक उतार कितें आसा ते राखून रावा, हरी एक उतार ते तुमकां भावार्थान स्विकार करा, ते उतार हर एक तुमकां शांत समाधान दितलें. And keep your trust in Him that He is a God of comfort. उडास दवरा तो शांत समाधानाचो देव आमकां शांत कसो देव म्हणून ताचेर तुमी पातयेनी दवरा. And this living God, who is a God of comfort, will comfort you even in this teaching. ह्या आमकां आमचो देव शांती समाधानाचो देव हर एका वेळार ह्या शिकवण्या वेळार आमकां शांत समाधान करतलो. That you would never go home empty handed, but you would receive this truth and you go back home. आनी ताचें हांव स्विकार करन तुमी खाली हातान घरा फाटी वेचे नात. Believe that Jesus loves you, सतमाना जेजू तुमचो मोग करता म्हूण. And because of His love, today you are here. ताच्या मोगा वरवीं तुमी आज ह्या जाग्यार आसात. Let nothing, nothing, nothing distract you, त्या देखून खंयचेय तुमचे गमान तिशीन निशीन वरिना जावं, but make a decision आनी एक निर्धार करा and say that, "Lord Jesus, आनी सांगा सोमयाक, सोमया जेजू, I have come here because you have called you by my name, कित्याक हांव आयला म्हळ्यार म्हज्या नांवान तुवें म्हाका उलो केलाय. And I put my trust in you हांवें हांव म्हजी पातयेनी तुजेर दवरता that you will never send me empty home, कित्याक खाली हातांनी तूं म्हाका घरा धाडिनाय, but you will fill me with your word and your truth, तुज्या सतान आनी तुज्या उतरान तूं म्हाका भरताय, that my life would never be the same. त्या देखून म्हजें जिवीत असल्या बरी आसचें ना. Oh Lord Jesus, we all pray together आमी सोमया जेजू आमी सांगाता मागता and we believe that as we are gathered here in your name आमी तुज्या नांवान ह्या जाग्यार सांगाता मेळ्ळा हे सत मानता and you are there in our midst. कित्याक तूं आमचे मदेगात Your आसाय. Presence is here, तुजें हजारपण ह्या जाग्यार आसा and right now you are speaking to us. आनी ह्याच वेळार तूं आमचे लागीं तूं उलोवन आसाय. Lord, I pray that no matter what storm they are facing in their life, Somi हांव मागता खंयचेय तांच्या जिवितांत वारें वादळ आसूं दी, let this word go deep down in their heart that you are telling them, I am with you. हे उतार तांच्या काळजाच्या भितर रिगोवन दी वादा वारें वादळा वेळार हांव तुमच्या सांगाता आसा म्हणलें. Do not be afraid, तूं भियेनाका, do not be discouraged, तो निरासो जायनाका, for I am with you. कित्याक हांव तुज्या सांगाता आसा. I will never leave you, हांव तुका सांगचो ना, never forsake हांव you. तुका सोडिसो ना. Abba Father, we thank you, we praise you आबा बापा आमी तुका अर्गां दिता स्तुती करता for this wonderful opportunity, Lord. ह्या वर्त्या अवकाशा खातीर. And thank you for your Son Jesus Christ, आनी तुज्या पुता जेजू क्रिस्ता खातीर आमी तुका अर्गां दिता. who died and shed his blood for us तो मेलो आनी तो रगत आमचे पसून ताणें वरयलें and has forgiven us. आनी आमकां बक्षाणे दिले. And as we face the different kind of storm in our life, Lord, आमच्या जिवितांत नाना तराचे वादळ येताना help us through this teaching आमकां कुमक कर ह्या शिकोवणे मुखांत्र to keep our eyes fixed on you, आमची नदर तुजेर दवरूंक, depend on you, तुजेर वंदून रावंक and walk according to your word. आनी तुज्या उतरा प्रमाणे मेटा काडूंक. Thank you, Father. अर्गां बापा. Holy Spirit, we thank you पवित्र आत्म्या आमी तुका For your अर्गां help. दिता तुज्या कुमके खातीर that you are with us. तूं आमच्या सांगाता आसाय. And without you, it is never possible for us to understand this truth. तुज्या विणे आमकां हे सत स्विकार करूंक जाणा जावंक साध्य ना. And as we are going to start with this teaching, Holy Spirit, you be our helper, you be our teacher. हे शिकोवन आराम करतना तूं आमचो शिकोवणदार जावन आसाय आमचो कुमकदार जावन आसाय And reveal us the mysteries hidden in this truth. कितें ह्या सतांत असले उगडापण आमकां कर कर म्हूण That मागता you open the eyes of our understanding कितें आमच्या समज दोळे तूं उक्ते कर and fill us with the wisdom of God आनी देवाच्या जाणवायेन बर and give us the revelation of this truth. आनी ह्या सताचें उगडापण आमकां दी. Thank you, Holy Spirit. अर्गां पवित्र आत्म्या. In Jesus' name we pray. जेजूच्या नांवान आमी मागता. Amen. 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 Amen amen. Please be seated. दयाकन बसा. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Hallelujah. Hallelujah. Did you experience the prayer what we prayed? Sorry. Did they experience Anubhav, did they experience, when as we were praying? आता आमी कितें मागले त्या मागण्याचो तुमी अनुभव केलो गी? Yes or no? हय गी ना? Kela? केला गी? Because when we do the prayer, right, केदळा आमी मागणें करता we keep our eyes on God and full expectation on Him. आमी देवा आमची नदर देवाचेर आनी ताचेर आमी वंदून रावता. Now, why do you think there is always a prayer before we start the teaching and when we finish the teaching? कित्याक आमी शिकोवन दिवच्या पयलें अखेर केल्या उपरांत मागणें करता? Why do we do that? कित्याक आमी हें करता? What do you think? तुमी कितें चिंतात? It's a format? एक No. अशें करीजेत म्हूण आसा गेशेत? It's not. तशें न्ही. So, why do we do? तर आमी कित्याक करता? You've got to speak and answer, please. दयेकन वेगळी जबाब दिया. God help us. देव कुमक करता. Every time before coming here to give the teaching, केदळा आमी हांगा येता शिकोवन दिवच्या पयलें it would keep away Satan. सैतानाक पयस दवरूंक गी. Where is Satan? खंय आसा सैतान? Where is Satan? सैतान खंय आहा? When we do the prayer, Satan actually, Satan is not the problem. पळोवंक गेल्यार सैतान समस्या न्ही. The problem is my own flesh. म्हळ्यार म्हजेच रक्त मास Who is my greatest enemy? चड जावन समज व्हडलो दुस्मान. My own flesh, not the body flesh, okay? My senses. म्हणजे Flesh means my कुडीची- senses. कोड म्हळ्यार म्हणजे फ्लॅश म्हळ्यार म्हणजे कोड न्ही, म्हणजे फायव सेन्सेस पंचेंद्रिया. Hallelujah. Hallelujah. Our five senses, आमची पांच इंद्रिया if it controls us, जर तर आमकां नियंत्रण करतात, they are our greatest enemy. ते आमचे व्हडले दुस्मान जावन आसात. Hallelujah. Hallelujah. You know, in that five senses, there is a sense called touch. तुमकां The कळीत feel. आसा, तुमकां कळीत आसा की पांच इंद्रियांत एक जावन आसा स्पर्श. Yes or no? वय की न्ही? Do you understand? तुमकां समजता? First is seeing, पयले पळोवचें, hearing, आयकोवचें, smell, smell करचे, taste, test करचे and touch. आणि स्पर्श. These are our touch करचे. senses, right? हे आमचे पंचेंद्रिया. Sister is counting. Hallelujah. Hallelujah. Five senses: पांच इंद्रिया, seeing, hearing, पळोवचे, taste, and आयकोवचे, touch, all of पळोवचे, those things. Test, स्पर्श करचे. Now you must be wondering how they become our enemies. कसे आमचे हे दुस्मान, कसे If it आमचे is, पंचेंद्रिया if कसे it is, दुस्मान if it जातात? is enemy, then why God gave these जर senses? तर ते दुस्मान जाल्यार देवान आमकां हे पंचेंद्रिया कित्याक दिल्यात? Do you want to know that? तुमकां कळीत जावंक Or जाय? it's okay? Or you Yeah. want to stay in that bondage that let the flesh take over you? ना, त्यात त्या बंदडेन रावतात आणि तशे ते जिवंक येतात. Hallelujah. Hallelujah. Do you want to know? तुमकां कळीत जाणा जावंक जाय? Do you want to grow so that your senses will never control you and the senses will be in your control? आता तुमकां जाणा जाल्ल्या वरवीं तुमी सेन्सस कितें सांगता, पंचेंद्रिय सांगता प्रमाणे न्ही, तुमी ना. सांगल्या बरी ताणें ताणें करीजे काम. Now, when I said senses are our greatest enemy, कित्याक हांवें सांगलें आमचे पांच इंद्रिया व्हडले आमचे दुस्मान जावन आसात. don't you have a question to ask God, if it is an enemy, then why did you give me those senses? तुमकां एक सवाल येना की देवा लागीं विचारूंक, कित्याक दुस्मान जाल्यार ही आमकां कित्याक पांच इंद्रिया दिल्यात? You have a question? असा If की सवाला? senses are my enemies, then why did God give senses? जर तर दुस्मान म्हणजे पंचेंद्रिय जाल्यार देवान हे पांच इंद्रिया कित्याक म्हाका दिल्यात? Seeing also one of the sense, right? पळोवचे एक इंद्रिया वय गे. If they are my enemies, then I should close my eyes and walk. तर आमी दोळे दांबून आमी सोलोवंक जाता. If hearing is my enemy, then I should close my ears and stay. Sir आयकोनचे एक इंद्रिया जावन आसा तर हांवें आयकोंक नाका बंद करून रावूंक जाता दुस्मान म्हणून? Sister, what do you say about this? Whatever you feel, whatever comes in your heart, like in your mind, you can say. कितें तुज्या I मनांत will कितें not आसा call तें you here. सांग. Camera is focusing on both of us. Nobody can be seen on होय, the live. तुम्ही So you camera be येणार. free and say whatever you understand or what comes in your mind. तुमच्या मनांत कितें अनुभव आसा, कितें भोगता तें तुमी सांगा. In this world, we need senses. आ, ह्या Otherwise, संवसारांत ती म्हणटा भयण आमकां जिवंक आमकां पांच इंद्रिया जाय. Did you listen that? तुम्ही Did you hear ऐकलंय? that? If there is no sense of seeing and you are walking like this, you might fall somewhere. जर तर आमकां इंद्रिया दिल्यात ह्या संवसारात जिवंक, जर दोळे आसा हांव दांबून चलता जाल्यार खंय हांव आदलोन पडटा हांव. So that means senses are good. तर इंद्रिया बरे गी. Then why God says senses are our enemies? तर दुस्मान गी आमचे इंद्रिया? No. Our flesh is the biggest enemy. कितें हे रक्त मांस आमचे व्हडले दुस्मान जावन आसा. We all the time say Satan is my enemy. जायते पटी आमी म्हणटा सैतान आमचो दुस्मान म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Confusion? आता तुमकां गोंदळ जाता की मनांत? Purposely I'm confusing you all. तुमकां जाणा जावन हांव गोंदळ करना So that you all become attentive and listen. Why she is saying like that? कित्याक ही अशें सांगता, तुमी गमान चीत दिवन आयकोनचे बसत. If senses were not given, we won't be able to stay on this earth. जर तर आमकां ती पांच इंद्रिया दिनातली तर ह्या संवसारांत आमकां जिवंक जायनाटले. If the eyes were not there, जर how तर- we would walk and see? दोळे नातले जाल्यार आमी कितें कशें Correct, no? पळोवचें, कशें चलचें? If ears were not there, how जर- we would hear? Sir तर कान आमकां नातले जाल्यार कशें आयकोवचें? If taste were not there, you would not taste today was the curd curry. जर तर आमकां रूस कळोंक कळ्ळी तर जीबेक जायना तर कशें आमी रूस Yes पळोवचें? or no? वय की न्ही? Today, the moment you ate, you know it's a curd. तर आतां तुमकां आज जेवतना असं कळ्ळें ही दही म्हूण. Egg curry. Spicy. Egg Ah, curry. she came and she complained. She said, not complained, but she said, it's spicy, spicy. Spicy. Hallelujah. If, Rosu. if there was no sense called taste, would she know that is spicy? कित्याक ते सेन्सस असल्या वरवीं रुचीचे ताका कळ्ळें हे तीख आसा म्हूण. Yes or no? वय की न्ही? And sometimes we must be eating, let's say, dal, Scindia आमी दाल ज्यो खाता and next day chicken, आनी दिसता दिसा chicken, and there is no taste. जर तर जीबेक No रुसूच sense ना, of taste. Census वर्कत करना रुचीची. Would we know the difference? आमकां व्यत्यास कळटा की? So that means the taste sense is good. त्या देखून रूस दिवची ती इंद्रिया बरे की. Have you ever saw pickle? तुम्ही लोणचें पळयला लोणचें? See, what I'm about to explain, she already did it. Now, when I said pickle or something sour, your mouth is already watering. कित्याक Why? Your कित्याक senses began to react कित्याक लोणचे to the words. विशयांत सांगतना कितें जालें तुमच्या तोंडार उदक येवंक सुरू जालें. Hallelujah. Hallelujah. And if I even say biryani, आंबट विशयांत आता बिर्याणी म्हणटा ना. Now you imagine the biryani which you love the most and the taste wherever you had it. Okay, तर फाल्यां बिर्याणी आसा येया. Asa? Hallelujah. Praise God. I don't know. You believe by faith, okay? तुम्ही I भावार्थ don't आसत know. म्हणा. Praise the Lord. Praise Now, God. that means the taste sense is good. तर रूच तुमची इंद्रिया बरे की. Hallelujah. Hallelujah. What about the touch? तर स्पर्शाचे कितें टच? Good or no? बरे की वायट? Today you must be praying, I don't want the sense called touch so that I don't feel hot. कित्याक म्हाका स्पर्शाचे हे सेन्सस नाका, कित्याक म्हाका ऊन जावचें कळीत जायना. Yes or no? वय की नाही? Yesterday you must have prayed, no, last night? कालच्या I don't रात्री- want the sense of, touch so that I don't know tomorrow the heat is there or weather is good, bad, I don't know. कालच्या राती तुम्ही मागला आसतले म्हाका सेन्सस नाका स्पर्शाचे, कित्याक म्हाका हांगा दग जातले खेळून वचो. Hallelujah. Hallelujah. And then also you must say, even if I put my hand into the fire, there is no feel of sense, so it's okay. Even I'm burning, I don't know. जर तर म्हाका ते स्पर्शाचे ज्ञान जाण जाल्यार उजो असल्यार आत गेल्यार म्हाका उलपाले कळी जायना. So the touch sense is really needed? Ah. तर स्पर्श गरज कितें? That means senses are good? तर संसस पांच इंद्रिया बरी गी. Then how they become my enemy? तर केदाळा कशे ते आमचे दुस्मान जातात? आ? Thoughts. Your senses are there no in your mind, in your soul part. कित्याक तुझे पांच Where is इंद्रिया the senses? या In तुझ्या our मन thinking. तुझ्या मनांत आसात, पांच इंद्रिया ताका कनेक्शन आसात. The senses are not in our spirit, the senses are in our thinking. कित्याक म्हळ्यार सेन्सस स्पिरिटांत नात, ते आमच्या चिंतपांत आसात. Hallelujah. Hallelujah. And who are we? आमी कोण जावन आसा? Ami Munis. आमी मनीस. Hallelujah. We are human being. आमी ह्युमन, आमी मनीस. Spirit. Eh? And Ami how can I कोण? See you then? Can we see the spirits? खंय दिसता गी स्पिरीट, आत्मो दिसता गी? This sister is confusing today afternoon. ही देनपर उपरांत सगळ्यांक कन्फ्यूज करना आसा. If we say we are a spirit, then how can I see you? जर तर तुमी स्पिरीट म्हणटा जाल्यार हांव तुमकां कशें पळोवन आसा? Inside you have the spirit. तुमच्या भितर आसा गी आत्मो? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गांजीजो. Hallelujah. Hallelujah. Okay, let's clear all the confusion. I don't want to make you more confused because many of them are new. कित्याक Yes or no? तुमचे पुरा गोंदळ कन्फ्युजन सारकें करिया, म्हाका तुमी कन्फ्यूज And now रावचे they are नाका. saying- कित्याक हरी जायतो जो नवी आसात. Now they're thinking in their mind, if we are a spirit, but we have a body. आता तुमी चिंतू पडलो हांव आत्मो गी, तर म्हाका आतां कूड आसा न्ही. Can you see the angels? तुमी आनी पळयला? Can you see the angels? तुमी देवदूतांक पळयला? Where are they? खंय आसात ते? They're sitting next to you. तुझ्या सांगात आसा, तुझ्या सांगातात बसल्यात. Hallelujah. Hallelujah. But can we see them? पूण आमी तांकां पळोवंक जाता गी? God is a spirit. कित्याक देवात्मो. Angels are the spirits. देवाचे दूत आत्मे. Demons also the spirits. सैतान आत्मे. And we are also a spirit. आमी आत्मो जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. Now, but the difference is व्यत्यास कितें म्हणल्यार God is a spirit. देव आत्मो. Angels are the spirits. देवाचे दूत आत्मे. And we can't see them. आमी तांकां पळोवंक जायना. Now you are wondering, so how we are visible then? पूण आमी कशे दिसता? Because man, God created a man कित्याक देवान मनशाक रचतना out of the dust of the ground. मातयेच्या मातयेंतलो रचलो. Hallelujah. Hallelujah. And he gave his breath inside man. आनी ताचो श्वास आमच्या भितर घालो. Hallelujah. Hallelujah. Now, the New Testament says when we accept Jesus as our Lord, God, and Savior, नवो सोलो सांगता केदळा आमी जेजूक सोमी सोडोवदार म्हूण स्विकार करता, God's Spirit and our spirit becomes देवाचो आत्मो आनी आमचो आत्मो one. एक जाता. The Bible also says पवित्र पुस्तक सांगता in first letter of Thessalonian 5:23, तेसलोनीक बरे पयलें पत्र पांच ते तेविसावी वळो it shows over there ते that बरयला man is a spirit, मनीस जावन आसा आत्मो. he possesses a soul, ताका एक प्राण आसा. And the spirit and soul आत्मो आनी प्राण lives in a body. हे ताच्या कुडींत वस्ती करतात. Have you ever seen people dying in your village or in the place where you stay? तुमी रावच्या जाग्यार मनीस मरचे तुमी पळयला? Hallelujah. Hallelujah. Have you ever heard anytime somebody is dying in तुम्ही- your, Where you stay in your village or city or in your relative, तुमच्या कुटुंबांत जावंक पुरो तुमी रावच्या जाग्यार कोणी मेल्ले या मरण तुमी पळयला. And when the person is dead, केदळा मनीस तो व्यक्ती मरता, do you call that person by name or that person's name's body? का आता तुम्ही त्या व्यक्तीचे नाव काडटात की त्या कुडी कुडीक सांगतात? Let's say the person's name is A. चिंतिया त्या व्यक्तीचे नाव How would ये. You say A's body has been bought? तुम्ही ए, केदाळा खाले विचारतात Yes or no? येची मन केदाळ येता म्हणून वय की? Sometimes they died in the hospital जावंक पुरो हॉस्पिटल तो and the मेला. People are waiting for the dead body to bring home. ताचे मेल्ली कूड घरा येवंक राखून आसतात. How do we say? कितें म्हणटा? A's body has come or no? वय. But we use the name body, right? तुम्ही नाव काडटात की या कूड मर्ण म्हूण सांगतात? Why not only केदाळ येता म्हूण. Why not only the name? कित्याक आमी नांव वापयनाव? Because that name is for the spirit. कित्याक तुवें नांव आसा तुमच्या आत्म्याक. Hallelujah. Hallelujah. And once the spirit is gone, केदळा तुमचो आत्मो भायर येता, the body will go to the dust. पूण ही कूड धुळीक येता. And when you have the body, केदळा तुमकां कूड आसता, you are living on this earth, right? तुमी ह्या संवसार जियेतात वय की? To live on this earth, you have a body. त्या देखूनच ह्या संवसारान जिवीत दिवंक आमकां कूड जाय. And that is why we can see each other. त्या देखून आमी आतां एकामेका पळोवन आसा. But according to the word of God, पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे the truth is सत जावन आसा, we are a spirit being. आमी आत्मे जावन आसा. Many times we say, right, we are a human being. आमी जायत्या पटी सांगता आमी मनीस म्हणून. According to the Bible, we are a spirit being. पूण देवाच्या उतरा प्रमाणे आमी आत्मो जावन आसा. In John 4:24, John चवथो अध्याय can twenty we four just have वळो. That scripture? We'll read it together. आमी सांगत वसया. John जुआंव 4:24. चवथो अध्याय 24th word 24. Okay. God is a God is देव जावन आसा. God is a देव जावन आसा. God is a देव जावन आसा Atma. आत्मो. God is a spirit, देव आत्मो. And they that worship him देखून ताका आराधन करचेल्यांनी must worship him in spirit and आत्म्यान आनी सतान ताका आराधन करी जाय. Truth. So God is a देव कोण जावन आसा? Spirit. तो आत्मो. God is a देव जावन आसा spirit. आत्मो. And God created men like whom? देवान कसो मनशाक रचलो? In Genesis 1:26, what does God says? Let us make man in our image and after our likeness. उत्पत्ती ग्रंथार पहिली वळ 26 वेळ म्हणटा देवान म्हणलें आमच्याच सारक्या रुपाचो मनशाक आमी करूया. So when you look at me, do you think God looks like me? तुम्ही म्हाका पळयतना देव म्हजे बरी आसा गी? When I look at you, can I say God looks like you? आमी तुमकां पळयतना देव तुज्या बरी आसा गी? In the spirit form. पूण आत्म्यांत आमी एरी एकली देवा बरी. So now do you believe that we are a spirit being? आता तुम्ही सत म्हणतात Where की you तुम्ही have the body. आत्मो म्हणून तुमकां कूड आसा. Hallelujah. Hallelujah. That's why we all are different. त्या देखून आमी एकल्या एका एका बरी एका नांव. And nobody's fingerprint can match ever in this world. आमच्या कोणायची एक फिंगर प्रिंट एकामेका मॅच पडनात. जाऊंक जाता? जाता? Can that happen? जाला No, कशें? Right? God is Almighty God. कित्याक तो सर्स पदवेदार शक्तिमान देव. And only He can create like this. तो मात असले पुरा करूंक शकता. Now, when we look into the spiritual mirror, केदळा आमच्या आत्मीक आरशांत आमी पळयता, which is the Word of God, हे जावन आसा देवाचे उतार, this Word teaches us and shows us हे उतार आमकां शिकयता आनी सांगता that we are made in the likeness and the image of God, आमकां देवान ताच्या सारक्या रुपासो रचला. And God is a spirit. देव जावन आसा आत्मो. Who do we become? Who do we become? आमी ताच्या बरी जावन आसा. Who do we become then if God is a तर आमी spirit? कोण जावन आसा? God is a spirit. We देव are made आत्मो. In His image and after His likeness. ताच्या सारक्या रुपासो आमकां ताणें रचला. So who we are? तर आमी कोण जावन आसा? Confirm समजलें or confusion still? आ आसा गी आनी मनांत कन्फ्युजन? कंफ्यूजन है या कंफर्म हो गया हम लोग स्पिरिट है? तर कन्फर्म जालें की तुमकां? कंफर्म है. आमी सो when कोण you तर when you believe that you are a spirit being केदळा तुमी सत मानतात आमी आत्मो जावन आसा म्हणून, and people come and step on you, मनीस येवन तुमकां गुड्डयतात. Not in the physical, न्ही फिजिकल रितीन, step on your senses. तुमच्या पांच इंद्रिया मुखांद्र. Do you understand what I mean? कितें? When they insult you, तसो अर्थ तुमकां when they येवन trouble you, तुमकां दुर्सातात, when they lie तोंड about दितात, you. तुमचे फोटो फोट फटकीरपण घालतात. What happens to you? कितें जाता तुमकां? I got hurt. म्हाका दूख दूख भोगता. I'm in pain. हांव दुखीत आसा. I'm so angry म्हाका राग येता because they said this, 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 this to कित्याक me. तांणी म्हाका अशें अशें सांगलें. Now these feelings comes where? ती भोगणां खंय जावन येतात? No, where it comes? खंय खंय जावन जाव- न्हय. Where it goes? हे खंय येतात ही पुरा भोगणां? In your mind, in your senses, right? तुमच्या मनांत ह्या पांच इंद्रियांत वय की. And now your senses are telling you take action on that. आता तुमची पांच इंद्रिया कितें म्हणटात त्या प्रमाणे कार्य कर म्हणटा. Do you understand now आता how समजा- senses can take control of us? कशे आमचे पांच इंद्रिय आमकां कशे नियंत्रण करतात कळी जाले की. And then the senses become danger for us. तेन्ना ते पांच इंद्रिया अपायाचे जावन आसात. And that's how the senses become to dominate us. तेन्ना ते पांच इंद्रिया आमचे वयर अधिकार चलयतात. Because you and your senses are not the same. You कित्याक- are a spirit being. तूं आनी तुजे पांच इंद्रिया एकच न्हय कित्याक तूं आत्मो जावन आसाय. You are a spirit. तूं आत्मो. You have a soul. तूं तुका प्राण आसा. Your spirit and soul lives in a box, in a, you know, in Ghar. what you call that? In the house called body. आ, तुजो आत्मो आनी प्राण घर म्हणटाल्या तुज्या कुडीच्या तंबांत वस्ती करून आसात. This body is just a house एक घर मात्र कूड where your spirit is living inside. कित्याक ताच्या भितर आत्मो आसा. Hallelujah. Hallelujah. So who are we तर आमी कोण जावन आसा? and what we have? The soul. कितें कोण कितें आसा आमकां? आत प्राण आसा. And spirit and soul lives in a कित्याक आमचो आत्मो आनी प्राण खंय वस्ती करता? in a body. आमच्या कुडीन. When people come and say, abusive words to you or insult you or speak lies about you or put you in trouble, जावंक पुरो दुसरी येवन तुजे फटकीर आरोप घालतात दुर्सातात तुका किरकिरी करतात तर this message goes where? तूं ही संदेश पुरा खंय येतात? And what is there in the mind? तुमच्या मनाक येतात. त्या मनांत कितें आसात? No, not what is there in the mind. Where is your mind? In your soul part. तुमचो मन खंय आसा? where the तुमच्या think- प्राणार आसा. where the thinking is going on. कित्याक ते चिंताप आसा. Yes or no? वय की न्ही? And when you are not walking in the spirit, जर तर तुम्ही आत्म्या प्रमाणे चलनात by default you would be walking in the flesh. तुम्ही तेन्ना काले जाता रक्त मासाच्या वंदने प्रमाणे चलतात. If I am not walking in the spirit by knowing that I am a spirit, जर तर म्हाका कळीत आसून हांव आत्म्या प्रमाणे चलना by default I would be led by my flesh. म्हज्या रक्त मासाच्या वंदना प्रमाणे हांव जियेता. Yes or no? वय की न्ही? Where you come and say, I feel bad, I feel this, I feel that. ज्या देखून तुमी येवन सांगतात म्हाका बेजार जालें म्हाका दुखलें म्हाका गाय जालें म्हूण. जाल्यान तुम्ही बेजार केदाळा? तुमी जाल्यात की खंती बेजारायत आसात की केदाळा म्हणी? Did you ever get sad, upset, depressed, and in pain and all of those things? तुमच्या दुःख बेजाराय तुमकां जाला की तुमच्या जिवितांत? And when that has happened to you, जर तर तुमच्या जिवित अशें जाला तर and the, no truth inside of us, तुम आमच्या भितर सत ना. then we sit and say, Maka kele, maka kele. तुमी कितें म्हणटात? म्हाका केलें म्हाका केलें. They did this to me, they did this to me. त्यांनी ते म्हणजे म्हाका केलें म्हाका केलें म्हणटात. But if you are walking in the Spirit, जर तर तुमी आत्म्या प्रमाणे मेट जियेतात you are connected to Jesus, तुमी जेजूच्या एकवटान आसात and He is living inside of you. आनी तो तुमच्या भितर आसा. And when He is living inside of you, केदळा तुमच्या भितर तो आसा. can that be maka kele or Jesu kele? तर म्हाका केलें की कोणा केल्ल्या बरी जाता? जेजू केल्ल्या बरी. Hallelujah. Maka Hallelujah. means for me. तूं म्हाका म्हणल्यार हांव. Those who understand only English, when I said maka means it's for me. म्हाका म्हणल्यार for me. Hallelujah. Hallelujah. So when we begin to understand it is Christ now who lives in me, केदळा आमकां सत कळीत आसता क्रिस्त म्हजे भितर जिवन आसा. and when people do something wrong to you, जर तर कोणी आमचे विरुद्ध कितें केलें you have been already crucified 2000 years ago on the cross. कित्याक दोन वर्स वर्सां पयलेंच तुमकां ताणें तुमी ताचे सांगता तुमकां खुसायला. Do you know that you're already dead? तुमकां कळीत आसा की तुमी येदोळसो मेल्यात Do you म्हणून. know that you're already dead? तुमकां कळीत आसा की तुमी येदोळसो मेल्यात म्हणून. Do you know that you're already dead? तुमकां कळीत आहा की तुमी येदोळसो मेल्यात म्हणून. I came here to give you the good news that you're already dead. तुमकां बरी खबर हांव दिवन आसा तुमी येदोळसो मेल्यात. Are you not happy about it? तुमी आयकला अशा विशयांत? Are they not happy about this? तुमी हेच्या विशयांत संतोष ना संतोष भोगना तुमकां? Do you know that you're already dead? तुका तुमकां कळीत आसा तूं येदोळसो मेलाय म्हूण? ना, she's You don't know that you're already dead? तुका कळीत It's ना a good तूं- news. ही बरी खबर. Already dead. तुमी येदोळच मेल्यात. 2000 years ago. 2000 वर्सां पयलेच. For me, it is a good news that you're already dead. हांव तुमकां बरी खबर दिवन आसा तुमी येदोळसो मेल्यात म्हूण. And I've come here to give you that good news that you're already dead. ह्या देखून हांव हांगा आयल्या ही बरी खबर तुमकां दिवंक तुमी येदोळसो मेल्यात म्हूण. Some they are looking at me very angry. थोड्यांक राग येयलो अशें सांगतना. Mujher, तुझेर nahi, because you are translating me, no. भयणी वेर थोड्यांक राग येयलो अशें सांगतना. Hallelujah. Hallelujah. Okay, can we put that Galatians 2 20? गलत गरम बरयलो 2:20. You check over there and then you decide, okay? तुम्ही ते पळया मागीर तुम्ही निर्धार करा. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Read that. वासा. The first two words. पहिले दोन वळयो. No, I am- first two words. दोन Words, उतरा. दोन उतरा. First two words. I am. First two words. I am. First two words. I am. Okay, let's cancel that I and put your name. आता I कान तुमचें नांव घालां. Peter crucified with Christ. Hallelujah. Hallelujah. So now do you believe that you're already dead? क्रिस्ता सवे म्हाका कुसायला. I am crucified with Christ. Are you? क्रिस्ता सवे म्हाका कुसायला. Are you crucified with Christ? Do you believe that? तुमकां कुर्स जेजू क्रिस्ता ते कुसायला की सांगाता. Okay, do you believe Jesus is the Lord God and Savior of yours? तूं सत म्हणताय जेजू Yes स्वामी or no? सोडून दार Then म्हणून. what happened to you? तर कितें जाता? Already? तुका येदोळसो कुसायला. Now you tell me, is it not a good news that we are already dead? तर ही बरी खबर की वायट खबर? Yes or no? वय की नाही? No, is it not a good news for you all ही बरी खबर नाही की तुमकां that we are already dead? तुम्ही येदोळसो मेल्यात. Yes or no? And now the point will come, maka, maka, maka. आता तर हो विषय येता की हांव हांव म्हणले Me, म्हाका me, me. मी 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 येता की. Hallelujah. Hallelujah. They did this to me. ताणें म्हाका अशें केलें. I am sick. हांव पिडेस्त. This has happened to me. हे म्हाका घडलें. Hey, where are you? तूं खंय आसाय? Crucified. तूं ओका कुसायला. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. Thank you Jesus. Is it not a good news for us that we are crucified with Christ and nevertheless I live, yet not I, but Christ live in me. ये बरी खबर न्ही की क्रिस्त सवे म्हाका कुसायला. हांव आतां जियेता तो हांव न्ही, Who lives- बगार क्रिस्त म्हजे ते जियेता. Who is living inside of you? कोण म्हजे ते जियेता? And where are you? तुमी खंय आसा तर? Where are you? आमी खंय आसा तर? Your flesh, आमचे रक्तमास घ्या. Your flesh, आमचे dead and gone. ते मेला. Your old nature dead and gone. आमचो आदलो सैम गेला. Where your old nature is fighting for the right, I want this and this is for me, that is for me. They did this and this fellow did this and I am hurt, I am broken and this and that and that. म्हणजे आदले सैम म्हणजे हक्का खातीर झुजताले. ताणें म्हाका अशें केला ते केला हे एक ते सैम क्रिस्तांक आतां येदोळसो मेला. That flesh what was demanding from us, कितें रक्तमास आमचे जावन करूंक आशेताले. That flesh which was controlling over us, कशें ते रक्तमास आमकां नियंत्रण करताले. that flesh has been crucified on the ते cross. जेजू क्रिस्ता सांगाता कुर्सार किळावन नाश केला. And that मेला. is the truth ते जावन आसा सत. That happens to us ते आमच्या जिवितांत घडला. The day we receive Jesus as our Lord, God, and Savior. केदाळा जेजूक आमी आमचो समी सोडोवदार म्हूण स्विकार केलो तेन्ना. And when you receive Jesus as your Lord, God, and Savior, केदाळा जेजूक तुमी तुमचो समी सोडोवदार म्हूण स्विकार करतात. and as we continue to in knowing His truth, ताच्या सतान तुमी निरंतर जाणा जावंक रावतात. Continue in His Word, ताच्या उतरान निरंतर रावतात. God teaches us, देव आमकां शिकयता. God revealed to us, आमकां उगडापे करता. And shows us आमकां दाखयता. That it is not we who live now, ते आमी जीवन आसा ते आमी because, न्ही, because we have been crucified on the cross, कित्याक आमी आमकां जेजू सांगाता कुसायला. But now Christ lives in us. कित्याक क्रिस्त आमच्या मुखान जियेता आमचे And the ते next जियेता. Line is very beautiful. And the life which I now live, आता आं. The life which you live right now in the flesh. Are you in the flesh? आता तुम्ही रक्तमासान Are we in the आसात. Flesh? आमी That is, रक्तमासान आसात. That is what Apostle Paul says. And the life which you now live in the flesh, we live by the faith of the Son of God who loved me and he gave himself for me. रक्तमासान हांव जियेता ते जिवीत म्हजो मोग केलो आनी म्हजे पासत आपलीच भेटवणी केली त्या देवाच्या पुताच्या भावार्था वरवीं हांव जियेता. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जेजू. So now, can you believe this is a good news for us that we are crucified on the cross? ही बरी खबर गी तुमकां क्रिस्ता सांगाता कुसायला म्हणून ही बरी खबर गी. And when we take this as a good news for us, केदाळा आमी हे स्वीकार करता बरी खबर म्हणून We are called to live by this truth. आमी ह्या सता प्रमाणे जियोंक येता. And now when somebody comes and step on me, ते जाल्यार कोण आमचे विरोध कोण येवन विरोध येता, what would you say? तुमी कितें म्हणटात? When somebody comes and bites you, what would you say? ते जाल्यार तुमकां येवन सप्ता बायट करतात, सप्ता खाले करतात. When somebody crawls on your body, what would you say? तुमच्या कुडीक खंय बादा करता, तुमी कितें करतात? When somebody comes and hurts you, what would you say? केदाळा कोणी येवन तुमकां दुखयतात, ते जाल्यार कितें करतात? Okay. There would be so many people, many of you all would be staying in the dormitory, right? तुमी जायते लोक डॉमेट्री रावतात वय Can I गी? take an example? आमी एक दाखलो काडून घेवचे की? Let's say you are in a line to go and have bath. पळया चिंतया, तुमकां आतां लायनीर तुमी न्हावंक वचून आसात. Possible? साध्य आसा? And yes or no? And somebody would say, "Can I go because I have to go or something I have to do? Can I go before you?" What would you say? म्हाका एक कितें अर्जंट काम आसा, तुज्या की मुखार हांव No वचपाचें problem, की? just go. तुवें वचयेत, no Yes or problem. no? वय की न्ही? आ, yes. Are you sure? खंडीत If जावन yes, then no more retreats. It's done already. Job is done. तर तुमी येस म्हणून If पळयल्यार आतां immediate yes रेतिरेची means गरज no need आसना. For the word, na? The job is done. जालें कामूक जालें या. Hallelujah. Hallelujah. We are an overcomer then. आमी जैतवंत जाल्ले. Praise the Lord. Praise God. And okay, yes, right? Why? Even next day the person does the same thing then. जर तर दुसऱ्या दिसा येवन तो तशेंच म्हणटा, काले जाता. The next day also the person does the same thing. Yes. This sister say no. ओ ह्या दिसा ना तुका ह्या वेळार. Twice is okay. Okay, that sister saying not even once. हा. This sister said twice. The third day, if the same person is coming and doing the कोण same thing, तिसऱ्या दिसा येवन तशेंच म्हणटा. Enough of enough. Okay. हा, पुरो. Now, when Peter came and asked Jesus, ते पेद्रो जेजू लागीं येवन म्हणटा, how many times to forgive? कितले फावटी हांवें भोगचे? How many times to let go? हांवें कितले फावटी सोडचे? One time is okay. एक फावटी ओड ना. Twice is okay. दोन फावटी okay. Three times, enough is enough. तिसरे फावटी पुरो, ताजें जालें, मुग जालें. Hallelujah. Hallelujah. If two times and we are done, कितें दोन how, फावटी आमी केले, how I can say I am the follower of Jesus? जर तर दोन फावटी केले हांव थकलो जाल्यार हांवें कशें somebody सांगचें जेजूचो शीस म्हणून? Somebody is saying, तांकां सोय सोय जातली. पळय थोडी म्हणटात ताका सोय जातली, नाल्यार माथ्यार बसतलो मागीर. Hallelujah. Hallelujah. Possible? साध्य आसा? But do you believe who lives inside of you? तुमकां कळीत आसा की तुमच्या भितर कोण आसा म्हणून? Now imagine in the gospel, तुमी कल्पन करया ह्या बरे सुवार्थेंत how many times Jesus said, "Enough is enough." तांकां सोय जातली मागीर. कितले फावटी जेजू सांगला पुरो पुरो It जालें will म्हणून. become habit for them. It's हे okay, नाल्यार हे enough, तांकां no more. संवय जातलें म्हणून कितले फावटी जेजू सांगला? Yes or no? वय की न्ही? On the other hand side, we all are saying, "I want to become like Jesus." आनी अनेक वाट्या सांगता तुमकां जेजू बरी जाय Now जावंक जाय. imagine if Jesus also standing in line, पूण हे just like कल्पन you, कल्पन करया तुमच्या बरी तो जेजू ह्या लायनी रावला. And someone is asking Jesus, "Can I go?" जेजू Jesus would say, "Go." जेजू लागीं येवन विचारता हांवें वचपाचें की? तो म्हणटा वच. Next day, if the same person comes and say, "Jesus, can I go?" जेजू मुखार रावन आनी आनी What he would say? "Enough is enough." जेजू म्हणटा की पुरो जालें, पुरो, रावय म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Okay, good question. I wanted them to ask this question. That's why I तर- was pressing more on that. ती बहीण म्हणटा तर लोक आमचो फायदो उठोवन दी म्हूण, फायदो जोडून दी म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Okay, do you even think the same thing? तुम्ही ते Should we give चिंता people की- to take advantage of us? वय गे तुम्ही तशें चिंतात की? Hallelujah. जायते Do जाण you चिंतात. Understand? Okay. When you are dead, who lives inside of you? जर तर तुम्ही मेल्या तर तुमच्या भितर कोण येता? Who's living inside of you? कोण तुमच्या भितर God. येता? God. Jesus is living inside of you. Jesus. Yes or no? वय की नाही? Now, when Jesus was operating in anywhere in his life, when he was living, we see in the gospel how he was living with his disciples and how he was walking in the village and with the people. कशे आपल्या जिवितांत शिसा सांगाता आणि काही येताना तो कशे जियलो आमकां कळीत आसा. Did any time it happen that they went and took advantage of Jesus? काही म्हणी वचोन तांणी जेजूचो कांय फायदो उठयलो की कोणी म्हणी? When the Bible says God is so mindful of us, He is a protector, He is a he is a healer, deliverer, and everything. देव हरी एक आमचो कुमोकदार, आमचो प्रोवायडर हरी एक जावन आसा, वय की? Can I control myself, or can I, by my ability, put put for anything to a stop? म्हज्या नियंत्रणांत ability, कितें जाता तें म्हाका if some- रावंक साध्य आसा की? If someone is coming against me, जो with my power, can I put that to a stop? जो कोण म्हजे विरोध येता, म्हज्या शक्तीन हांव तें नियंत्रण करूंक Okay, let's शकता? Put it in this way. If somebody is coming against me, and I'm trying to do things or trying to stop that with my ability, Will I be successful in that? जर तर म्हजे विरुद्ध एकलो व्यक्ती येताना म्हज्या सक्तेंत हांव ते नियंत्रण या रावंक शकता की? There are two worlds. ते दोन संवसार आसात. One is the physical, एक दोळ्याक दिसतो फिजिकल, one is the spiritual. एक आत्मीक संवसार. Physical, what we see, कितें आमी दोळ्याक कितें दिसता, spiritual, which we don't see. आत्मीक कितें आसा दोळ्याक दिसना. Do you agree? तुमी Do you understand agree that? जातात हे Now, समजता? Which one is real? खंयचे real? If we are a spirit being, which one is real? तर आमी आत्मो जावन आसल्यार खंयचे नीज या सत? The spiritual. आत्मीक, spiritual world. Spiritual world is real कित्याक आत्मीक संवसार रियल जावन आसा, नीज जावन आसा. because whatever we see in the physical कितें आमी कितें दोळ्यांनी पळोवन आसा physically, takes place first in the spiritual. कित्याक आयच्या दिसा आमच्या दोळ्याक कितें दिसता हर एक ते आत्मीक संवसारा जावन आयले जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जेजू. Now, when somebody is coming and taking advantage of us, जर तर कोणी जो व्यक्ती येवन म्हजो फायदो उठयता if तर we feel like that, तुमकां तशें बघता तर in that area I become irritated. त्या एरियांत हांव म्हाका किरिकिरी जाता. Now, don't you feel that the devil knows what is your weak point? ते जाल्यार सैताना कळी जायना की तुमचें उणेपण कितें म्हणून. And don't you see that, or don't you understand that when devil knows that is your weak point, and then he would bring more and more pressure on that same area? ते जाल्यार सैताना कळी जावन त्याच एरियांत जायते संगत्यो तो हाडिना की? Yes or no? वय की न्ही? So today somebody is coming and in devil is sending someone to put you into that temptation that you get angry and you get irritated and you say, "No, I'm not going to give you." जर तर त्याच एरियांत येवन आमकां एकलो हिरीर करता, रागाट येता जाल्यार हांव ते खाला घेव you. हांव तुका दिवचें ना वचूंक पयलें. हांव वचोंक पयलें दिवचें ना म्हूण. That was the example ना. That one example, okay. So the first day when the person comes and asks you, you said, "Okay, it's okay." First पयल्या day, no. दिसा तुमी सोडले ओके म्हणून. The next day the devil will give up on you or try more pressure on you. पूण ते जाल्यार दुसऱ्या दिसा सैतान तशेंच करता की आनीक चड दबाव घालता. How many times he came for Jesus? कितले पटी जेजू ते आयलो तो? What do you think for you and me? How many times? तर आमचे लागीं कितले पटी येतालो? And when the third time he still see Jesus is constantly standing on the word, केदाळा ताणें तिसरे पटी पळयलें जेजू निरंतर उतरांत हे करतालो, what उलयतालो. Happened to the Satan? पूण सैताना कितें जालें त्या वेळार? He ran away. तो थंय जावन धांवलो. So maybe the first day you give जावं पुरो पयल्या दिसा तुमी दिलें out of love. मोगांत. And that love is God kind of love. तो जावन आसा देवा सारकेचो मोग. Yes or no? वय की न्ही? When you are operating in agape love केदाळा तुमी देवा सारक्याच्या मोगान मेटा काडटात by staying connected to Jesus, जेजूच्या एकवटांत रावन, you don't even feel that you have done something good. तुमी तुमकां असो अनुभव जायना की ते That's तुमी your- बरें केलां म्हणून. That's your by default fruit. कित्याक ते आपापलेच एक फळ उत्पन्न जाता And you तुमच्या will जिवितांत. तुमी दितात. The second day also, when the person comes, दुसऱ्या दिसा तो व्यक्ती येता, your attitude would be the same. तुमचे नडते तशेंच आसता. The third time also, when that person comes, तिसऱ्या पटी येताना तो व्यक्ती, and if you're operating in God kind of love, which is an agape love, जर तर तुम्ही देवासारख्याच्या मोगान मेटा काडटात, you would still do the same. तुम्ही त्याच प्रमाणे करतात. And as you continue in doing this, केदाळा तुम्ही हे निरंतर करतात, you pass every test. तुम्ही हरी एक परीक्षा पास जातात. And when you begin to pass the test, केदाळा तुम्ही परीक्षा पास जावंक सुरू करतात, there is a reward for us in heaven. खंडीत तुमकां तातूंत बहुमान आसा सर्गात But you जावन. Don't give the devil जर तर तो सैतान तुमकां दिना to take hold of you. तुमचेर अधिकार करूंक काणगोंक. When you think how long? केदाळा कितलो वेळ ते पर्यंत? Till you are alive in this world. कितले ह्या संवसारांत जिवांत आसता पर्यंत. Hallelujah. Hallelujah. We cannot have any control on people with our own ability. कित्याक आमच्या शक्तीन आमच्या लोकांक आमी नियंत्रण करूंक जायना. But by God's ability, पूण देवाच्या शक्तीन, when you depend on Him, केदाळा आमी देवा सांगात एकच जावन आसल्यार, there is no question how long. कितले वेळ आमी विसरिना. Hallelujah. Hallelujah. That is why it is called God kind of love, where you do not expect anything from that person, but you only do. त्या देखून आमी ताका म्हणचो देवा सारकेचो मोग तामी तुमी ताचे जावन कितेंच आशे Hallelujah. दिवचे जावन आसा. Do we understand this? तुमकां हें समजता? So when I am connected to the vine, की जर तर हांव दाखवली सांगाता when एकवटान I'm, रावल्यार, when I'm connected to Jesus, हांव त्या जेजू सांगाता एकवटान आसल्या तर, that is what we do, right? When we are not connected to Jesus and I'm praying for something and I'm not getting and not getting, and years went and days went and the season went, and we say, "How long I need to wait for you, Jesus?" आमच्या जिवितान तशेंच जावन आसा. आमी देवा ते एकवट नासतना आमी मागता, इतले वर्सां जावन मागले आमकां मेळना, आमी सांगता कितलो वेळ पर्यंत आमी राखून रावपाचें म्हणून. Now, can we say we are walking by faith and not by sight? तशें आमी सांगूंक शकता की आमी भावार्थाची मेट्यान आसा न्ही दोळ्याच्या दिश्टीन जियेता म्हणून सांगूंक शकता Ah, की? when we say how long, कितले ते जाण आमी विसरता की? How many times? कितलो वेळ म्हणून विसरता की? Till when, केदाळ म्हणसर की? Is it faith or sight? ते तर भावार्थी दोळ्याक दिसती प्रमाणे जियोचे. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जेजू. Is it becoming simple to understand? ये तुमकां सोंपें की समजूंक. When we stay connected to Jesus, केदळ आमी जेजूक एकवटून आसाव, everything is effortless to do. तरी एक आमकां वावटून नासतना करूंक जाता. Because the Lord who is living inside of you and the Lord to whom you are connected, कित्याक स्वामी आमच्या भितर वा वा जीवन आसा आनी ताच्या एकवटान आमी आसाव. He will never let anybody to take advantage of you. कित्याक कोणायकी तुमच्या विरोध येवन फायदो उठोवंक तो सोडिना. Because He is your protector. He said, "I will go before you." कित्याक तो तुमचो रक्षक, तो तुमच्या मुखल्यान तो वेता. Hallelujah. Hallelujah. Unless we give the exam, जर तर आमी परीक्षा दिनासतना, I would not know what is my preparation for that exam. आमकां कळीत जायना आमी कित्याक कशी तयारी केल्या म्हणून. And when we study on something, there has to be an exam. त्या देखून आमी शिकल्या उपरांत ते परीक्षा आसतलीच. If you are here for 4 days, जावंक पुरो हांगा तुमी 4 दीस आसात, and 4 days somebody is really pressing on you, जर तर 4 दीस तुमकां जायतो ओतड प्रभाव घालता, your faith is being put into testing. तुमचो भावार्थाची परीक्षा जाता. Hallelujah. Hallelujah. And the moment when we say, "How long?" कितले तुमी इसाता कितलो वेळ तेम पर्यंत म्हणून, Whatever we have studied from circle from this point to till here, खंय जावन आमी ल्हान जावन हांगा म्हणसर आता we आमी have not शिकून came आयल्या, down, we फाटी come येवचें in न्ही, reverse ते फाटी येवंक आसा. And back on that same zero point. परत आमी झिरोक पावता. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जेजू. Hallelujah. Hallelujah. So let us see one example from the Bible. आमी एक पवित्र पुस्तकात जावन दाखलो घेवया. Like how we say, when the pressure is coming, when the storm is coming, when the you know that wind is coming, situation is coming, enemy is coming behind you to finish you. केदळा आमच्या जिवितांत वादळ येता, वारे येता आनी हरी एक येता, सैतान आमकां नासाक व्हरूंक तयारी करता And, तेन्ना, and when you get to see that I am not enough, my army is not enough to go and fight. म्हजे सकत पावना, म्हजे सैनाक वचून झुजोंक ते जायना म्हणून म्हाका बघता. Because the opposition party army is more stronger and they are more than us. कित्याक विरोध पक्षाचे आमच्या की चड आसात आनी शक्तिवान जावन आसात. What would be our condition? तेन्ना आमची परिस्थिती कशी आसता? I am weak. हांव अस्कत. We are weak. आमी व्यस्कत. We are in minority, not majority. आमकां मेजॉरिटी ना, आमी minority. We are few, आमी उणे आसाव. But they are more. पूण तांणी चड आसात. And when they come and attack us, तेन्ना आमी आमचे वयर ते अटॅक केल्यार, they would finish us. आमकां मुक्ती दितात. Now, in that condition, what happens to us? तर त्या संदर्भाने कितें जावंक आसा आमची परिस्थिती? Let's say when doctor gives us the report, पळया शिंतिया डॉक्टरान एक रिपोर्ट दिलो. and on that report, everything is in red, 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 positive, positive, आनी positive. त्या रिपोर्टान री एक पॉझिटिव्ह रेड रेड पेनार आसा. And can that report becomes a storm in our life? तो रिपोर्ट म्हज्या जिवितांत एक वादळ जावन आसा की? Yes or no? वय की न्ही? Can that red, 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 everything what is red on that white paper can become the storm of our ते life? कितें हांव दोळ्यांनी पळोवन आसा ते तांबडे तांबडे बरयल्ले म्हज्या जिवितांत वादळ जावंक साध्य आहा की? Far more stronger than my mind? म्हज्या मनाच्या की व्हडले व्हडते वादळ जावंक साध्य आहा? Yes or no? वय की न्ही? Which speaks to us more louder ते म्हजे चड चड व्हड करून उलयता की? When we are not continuing in the word of God? जर तर आमी देवाच्या उतरां निरंतर ना तर. Yes or no? वय की न्ही? That report can make us feel that that enemy is more stronger than me. तो रिपोर्ट आमकां दाखयता की दुस्मान आमच्या की व्हरतो बलिश जावन आसा म्हणून. Possible? साध्य आसा. Because when we go to do the test, केदळा आमी हो त्या परीक्षेक वता, we confess the word and we go. आमी देवाचे उतार उसार येता. But the moment if the report comes all positive, केदळा आमच्या जिवितांत तो रिपोर्ट येता हरी एक positive, when we come back home, what happened to the confession? तेदळा आमी उसारले कितें जालें? What happens? कितें जाता? It's a scenario. एक जावचे When सन्निवेश before घडीत we जावन go आसा. To do the test, केदळा आमी परीक्षेचे पयले, we confess the word and we go. आमी देवाचे उतार सांगून येता. But when the test is done, when the report is come and the report is showing all red lines and positive, पूण आमचे परीक्षा पुरा जाली, पुरा रिपोर्ट रेड आसा Now आनी पुरा पॉझिटिव्ह आसा. And we are going back home, आनी घरा आमी फाटी येता. What happened to the confession? कितें जालें? आमी उसारली ती उतरां देवाची. What will happen to the confession? आमी उसारले कितें जालें? Now I want you all to speak. Sorry. म्हाका जाय आतां तांणी उलयल्लें. आतां म्हाका जाय तुमी उलयल्ले. Hallelujah. Hallelujah. Going time we go with the confession. आमी येताना उसान येता. And when the report comes against us, केदळा रिपोर्ट आमचे विरोध येता, when we come back home, आमी घरा फाटी येता. What happened to the confession? केदळा त्या उसारलेक कितें जाता आमी उसारले उतरां? Confession means not the confession we go and do for the priest. Not that I'm saying. आतां What confession do we speak? Confession म्हळ्यार कुमसार न्ही, आमी कितें देवाची उतरां उलयता ती बसावणी. What happens? कितें जाता? कसलें जाता मागीर? सांग माई. My strong हा वर्डान ती she will give me the word of God answer. कितें जाता येयल्यार, रिपोर्ट आयल्यार आमच्या जिवितांत? हॉस्पिटलान वेच्या आदी देवाचें उतर उलोवन आमी वेतात. सगळे रिपोर्ट नॉर्मल येता म्हूण आदी फुडेंच देवाक अर्गां दिता. समजुया रिपोर्ट नॉर्मल येना आनी रिपोर्ट म्हज्या विरुद्ध आयला. आतां घरा पाटी वेता आसतना कालें कन्फेस करता, कालें उलोवन आसतना आमी देवाक अर्गां दिता रिपोर्ट असो आयला म्हणून. रिपोर्ट विरुद्ध आयला. See, I told you, let's not pick her up. She will give the word of God answer. Hallelujah. Hallelujah. But generally what happens? सामान्य जावन कशें जाता? हे अशें तर before going I confess the word of God, no? My full confidence was there in the word of God, no? पयलें Then why हांवें like this देवाचें उतर happened? उसयलां आनी ताचेर विश्वास दवरला न्ही उतरा वयर. Hallelujah. Hallelujah. You know, I can share my testimony. हांव तुमकां म्हजी साक्ष सांगता. Now, I have a daughter. म्हाका एक धूव आसा. She is now 5 years old. ती ताका 5 वर्सां जालीं. 2 years ago, 2 वर्सां पयलें, one and a half, she was four, three and a half. Three देड वर्स. देड वर्सा पयलें, she देड was, वर्सां, three and half. She was not, 13 she has not completed 4. तांणी 4 वर्सां भरती जायना जावना ताका. So, few months back, थोड्या म्हयन्या आदीं she was not well. ती हुशार नाटलें. When daughter is not well, children are not well, what happens? भुरगीं आमची हुशार नाल्यार आमकां कितें जाता? Even this word of God, पूण देवाचें उतर आसा. Hallelujah. Hallelujah. Daughter, right? What happens? काल जाता. Worry, कन जाता. Fear. Now the विरांत. Mother's mouth is open. Yes, when it comes to children, practical या. When it comes to children, भुरग्या विशयान जाता. Do you understand now? तुमकां आतां कळी जालें? We should understand which nerve to press त्या to तुका get the कळीत answers. आसा जे खंयचे शिर दामीचे म्हूण त्याला. Hallelujah. Hallelujah. When it comes to us, hey, word of God, word of God. आमकां येताना देवाचे उतार, देवाचे उतार. When something to me, word of God, word of God, no problem. देवाचे उतार काय Praise problem. God. Praise God. When it comes to children, पूण आमच्या भुरग्यांक जाताना, that is the time, the real faith testing. ते जाणा तो वेळ जावन तुमचो भावार्थाची परीक्षा जाता. So I passed from that furnace. आमी त्या उज्यांत हांव पाशार जाल्ली. Hallelujah. Hallelujah. And I was in the word of God. हांव देवाच्या उतरांत आसली. But looking at my child, how she is suffering from that fever and then all those things, I'm shaken up पूण म्हणजे भुरगे कश्ट जाताले ते तापा वरवीं हांव Shattered हांव completely. हाडली, हांव तकली into fear, आनी बियार भिरांती नासली, worry, खंती नासली, the tension. Tension आसलें. And now I had to take her to do the blood test. आतां हांवें वचून रक्ताचे परीक्षा करीची आसलें. Hallelujah. Hallelujah. And when I was going to the blood test, केदाळ हांव ब्लड टेस्टाक गेली, I'm confessing the word of God. देवाचे उतार उसारताली. Praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever. हांवें सांगलें, अर्गां सोम्या, तूं बरो देव, तुजी काकोळचो सदां बाळटा. Do you know where is that scripture? तुमकां खंय आसा कळीत आसा? Praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever. तूं बरो देव, तुजी काकोळट सदां बाळटा, तूं बरो देव. Continuously I spoke that हांव word निरंतर हांव सांगून आहली till we reached to the clinic. खंय क्लिनिका पावता म्हणसर. And I know now the report would be normal हांव हांव म्हाका कळीत आसलें रिपोर्ट नॉर्मल येतलो म्हणून. Because I confessed the word of God now. कित्याक हांवें देवाचें उतार उसारला न्ही. And the test has been done, आता परीक्षा जाली रक्ताची. Waiting for the report. हांवें रिपोर्टा वेट करनासली. But I'm believing the reports are normal. कित्याक हांव सतमान जाली हरी एक रिपोर्ट नॉर्मल आसतलो. Because praise the Lord, you're so good, your mercy endures. कित्याक तूं बरो देव, तुजी Forever. काकोळट सदांच बाळटा. Hallelujah. Hallelujah. And the report came आता रिपोर्ट आयलो positive, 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 positive. हरी एक positive, positive, positive. Counts are down, the platelets are down, everything is this and that and that. Plates आणि काउंट्स पुरा डावन उणे आसात. Nothing is in my favor. हरी एक म्हज्या तर्फे नात. And doctor said, immediately you have to admit her. ताका तक्षणच तुवें एडमीट करीचे. What happened to you all? Why you become so serious? कित्याक तुमी बारी सिरियस जाल्यात? Hallelujah. Hallelujah. Huh? You went in that situation right now, right? तुम्ही त्या situation. Especially the mothers went there. Now, what should have happened to me? Praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever. हांवें सांगलें, देव तूं बरो, तुजी काकोळ सदांच बळटा म्हणून हांवें सांगलें. कितें जालें तर म्हाका? Should I tell what happened next? कितें जालें हांव सांगता तुमकां, सांगीचें की? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Hallelujah. Hallelujah. It was more than one year. it's been more than one year for this matter now. वर्स एक वर्सा आदी जाल्ले. So going to be almost 2, I believe. जावंक पुरो 2 वर्सां लागीं. Now imagine I'm in the Lord now for 3 years. कल्पना करा, हांव 3 वर्सां जावन And सोम्या if संगत this आसा. Matter is 2 years ago, how old I was in the word? पळया, तुमी चिंता त्या वेळार कशी आसली देवाच्या उतरान. 2 वर्सां पयलीं जाल्ली, एक वर्स मात्र. One year. एक एक वर्स. Hallelujah. Hallelujah. Or let's say one year and half, like that. या देड वर्स. But I was saying, "Praise the Lord," because I have been taught that way and I was practicing, "Praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever." हांवें केदांय ते प्रॅक्टीस केले, सोमी तूं व्हरतो जावन आसाय, बरो जावन आसाय, तुजी काकूट ससनाक बाळटा म्हूण. Go to see, everything is against. पूण जाल्यार रिपोर्ट हरी एक म्हजे विरोध आसा. And now what to do? आतां हांवें कितें करचें? Yes, the thought came. म्हज्या मनार चिंता पयलें. "Lord, why did you do that? Why did you do that?" कित्याक अशें केलें? "I spoke your word, no?" हांवें तुजें उतार सांगलें न्ही, तुवें म्हाका कित्याक अशें केलें? "I confessed the word, no?" हांवें तुजें उतार उसारलें न्ही? "But still I see the same." पूण परिस्थिती तशीच आसा. And even now the doctor is saying, "Immediately now you have to get her." डॉक्टरी सांगता, तक्षण ताका आस्पत्रेक व्हरीजे. Because we took her blood and we sent her home. कित्याक आमी रगत काडलें, मागीर Because आमी for the घरा report it takes time, no? कित्याक ते टायम लागता न्ही report. The doctor said, "Now you go and get her." तो हाका वचून आतांच वचून पाटी हाड म्हणलो म्हणालो डॉक्टर. Now when I'm going back home, what I should do? केदळा हांव घरा गेले, हांवें कितें करीजे? Why, why? कित्याक, कित्याक? How long, how long? कितले वेळ, कितलो तेंप? Or still confess, "Praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever." तर हांवें खंयचे काले करीजे आसले, कन्फेस करीजे की तूं बरो देव, तुजी काकोळ तूं सदा सचनाक बाळटा म्हूण. And even though when I see the situation is coming against me so strongly, जावंक पुरो ती परिस्थिती म्हज्या विरोध येता इतले बळादीक तरान, and you still believe in the word of God and continuously declare the word of God and give praises to Him, देवाच्या उतरां ती रावन परत उसारून देवाक अर्गां दिवन आसली, believing that the battle belongs to the Lord, कित्याक सत मानताली हे झुज देवाचे जावन आसा म्हणून, the devil might plan something worse to happen. जावंक पुरो सैतानान कितें की वायट करूंक येवजिला, God comes in between in that battle. देव त्या मदेगात आयलो त्या झुजात. Hallelujah. Hallelujah. For my eyes, the report looks like something coming against me. कित्याक तो रिपोर्ट म्हजे विरुद्ध आसलो. But in the natural, if you go to see, something worse also can happen. पूण म्हज्या नॅचरली स्वभाव रितीन जालें तें वायट घडलें. But instead of getting into fear, which devil wants you to go, कित्याक सैतानाक जायना जाय आसलें हांवें ते भिरांतीन पडाचें म्हणून, you still keep believing on the word of God. पूण जाल्यार हांव देवाच्या उतरान पातयांनी दवरून आसली. And even though you don't see the result, you still believe in the word of God and confess the word of God. फलितांश म्हाका पळोवंक मेळना, देवाचे उतार उसारल्यार, Guaranteedly, you will see the victory. खंडीत जावन ते उसार नासल्यार तुमच्या जिवितांत जैत पळयतल्यात. And I still continued. The thought came. जा चिंता पयले जाल्यार हांवें देवाच्या उतरान वेळ The करशिलो. Fear also started knocking at the door. कित्याक भिरांत म्हज्या तेर भायर मारताली. The worry also started knocking at the door. खंती म्हज्या मनांत आसली. And lot of things began to come in my mind. जायते संगती म्हज्या मनांत येतले. And the mind is my senses, right? मन जावन आसा म्हजे फाय सेंतराचो My connection thinking is आसा. My senses, right? म्हजें चिंता म्हजे पांच And इंद्रिया. now I fell into that situation where the thoughts began to control me. आता कितें जालें, चिंता आबू म्हाका नियंत्रण करूंक लागली. Because the word of God says, by the wounds of Jesus, we are healed. कित्याक गुतार सांगता, ताच्या गायेनी तुमी गुण जाल्यात. Now I have to make a decision whether I believe what the report is saying or whether I still continue in believing what my God is saying. आता हांवें विंचोवन काडूंक आसा, कितें रिपोर्ट सांगता ते पातयेवन की या देव म्हाका कितें ताचे उतरां सांगता ते हांवें पातयेवंक आसा. Hallelujah. Hallelujah. And now I was in that situation, आनी त्या वेळार, त्या समस्ये वेळार हांव आसतना, under the pressure. हांव त्या दबावार आसतना, You do remember Jonah when he was in that boat तुमकां कळीत आसा की जोना प्रवादी त्या and बोटीर how the आसलो storm came आनी केदाळा ते वादळ आयलें, and everybody is searching for that person who's because of whom this has happened. कित्याक कोणा वरवीं ते वादळ आयलें म्हणून लोक ते सोदून आसलेलो. Was he under pressure? ते जाल्यार तो वादळा Because दबावान they start seeking that one person. कित्याक तांणी ताका एका व्यक्ती सोदून आसली. Why this has come? Why the storm has come? कित्याक हे वादळ आयलें म्हणून. And he was under that pressure कित्याक तो त्या दबावान ಒತ್ತಡ because he had to tell, "Now it is me." कित्याक ताणें सांगूंक जे असले, कित्याक तो हांव जावन आसा And म्हणून. he himself had to say, "Now put me, throw me into the water." ताणें तर ताका सांगलें, म्हाका आतां मी काण उदक उदकाक उडया म्हणून. I was under pressure हांव त्या ಒತ್ತडांत आसली. Because it is the matter of my child कित्याक कितें म्हणजे ते भुरग्या विशयान जावन आसले. And she is small. आनी ते ल्हान आसले भुरगे. And looking at the report, a mother could think how she would be able to deal with this. Report पळयतना आवय कशें चिंतताले, कशें साध्य म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. When a person comes and stands here and preaches the word of God, जर तर एक व्यक्ती हांगा रावन देवाचे उतार प्रगट करता तर that does not mean we don't have any trouble and storm in our life. तसो अर्थ नाही की आमच्या जिवितांत काही समस्या नात, वादळ नाही नात म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. Today I was thinking, everybody is sitting over here in the hot and I'm in the inside the AC. हांव चिंताली तुमी सगळे हांगा उबेन बसल्यात, हांव एसी भितर आसली. But if I tell you what is my journey since I've started following Jesus, केदळा sir जर म्हजे पयन हांव जेजूक पाटलाव केल्या उपरांत कशें म्हूण सांगूंक सुरू केलें तर this is something doesn't even matter to me. एक माय कितेंच न्ही म्हाका हें. This place doesn't even matter to me. हे म्हाका विशय न्ही हे विशय ह्यो जागो. Do you understand? तुमकां समजता? When your mind and your heart completely start to stay on the word of God, केदळा तुमचें मन आनी तुमचें काळीज सांगता देवाचे उतार, whether you are in a furnace, तुमी उज्यांत आसात की whether it is cold, तुमी जावंक पुरो थंड, whether it is flies, mosquitoes, जावंक पुरो फ्लायज मस्किटो जळारी, whatever, कितेंय जावंक पुरो, I am crucified with Christ. कित्याक हांव जेजू क्रिस्ता And कुसायला when you म्हाका. Constantly believe on that, जर तर तुम्ही निरंतर ते सत मानतात, you would see the glory of God manifesting physically. तुमच्या देवा देवाची महिमा पळयत जाल्यार तर तुमच्या दोळ्या मुखार. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. हरगां जेजू. And then I continued. I, you know, that battle was there whether to think about that report or whether to think about this report. झूज असलें खंयचो रिपोर्ट हांवें पातयो असो दाक्तेरान दिल्लो की देवाचो रिपोर्ट पातयो And then असो. I said while going home, and I said, "Lord, she's not my daughter, she's your daughter. हांवें सांगलें घरा वचून, देवा हे म्हजी धूव न्ही, तुजी धूव जावन आसा. And you gave her to me. तुवें म्हाका तिका दिलाय. And now, whatever it is, as I say, I'm just a caretaker of hers. हांव फकत ताची पालन पोशण करतली जावन But you आसा. are the daddy. पूण तूंच आसो बापूय जावन You are आसा. the mummy. तूं ताची आवय जावन You are आसा. Everything. तूं हरी एक तूं जावन आसा. So I know one thing. पूण म्हाका एक कळीत आसा, Even the report is against her. जावं पुरो तो रिपोर्ट म्हजे विरोध आसा, You are the daddy. तिका sorry, You are the daddy of the तूं child. तूं त्या भुरग्याचो बापूय तूं जावन आसाय. And one thing is guarantee, if you are the daddy, nothing shall happen to her." जर तर तूं तसो बापूय जाल्यार त्या भुरग्याक कितेंच बादाक So जावचें we ना. went home, तशें आमी घरा गेली, took her, तो आमी ताका सांगाता घेतले, took the clothes, everything. We went अरे एक वस्तूर काडून आमी बऱ्या फाटी गेले and got admitted. आनी एडमीट केलें. And it was a private hospital ते जावन आसा private, because that was really an emergency for us. कित्याक ते एमर्जन्सी जावन आसलें. We did not even thought of, about the finances, आमी what पैसे would happen and how it will be taken care of. We don't know. पयशे विशयान ते आमी कांय चिंतूंक नासले त्या वेळार. And to tell you, believe me, that time really, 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 one way we would know if the bill comes in the natural, we won't be able to pay it. आमकां कळीत आसलें एका वाटेन जर तर बिल येतलें ते आमच्या वरी बरोवंक साध्य ना म्हणून. And we did not even focus on that. आमी त्या ताचेरय आमचें ध्यान आमी दवरून हांव. And at that time, even me and my husband both are there. आमी हांव आनी म्हजो घोवूय ते इथं He आसलो also hospital. Cannot go for work. तोय ताच्या कामाक And I वचना. am also over there. हांवूय थंय आसा. Before we got discharged, केदाळा डिस्चार्ज जाताना he got some work. ताका काम मेळ्ळें. So he went there. तो गेलो. And even in my profession, I had worked for someone. She has forgotten, even I had forgotten to get the payment from that person. कित्याक हांवें पयलें काम केल्लें थंय जावन म्हाका पेमेंट मेळोंक नासलें, हांव Even she विसरली. has forgotten about it. आनी ती तिणें विसरलें. Tomorrow we are going to get the bill in our hand. कित्याक तो दुसऱ्या फाल्यांच्या दिसा ते बिल आमच्या हातार आसलें. Today she gave that money. पूण तिणें आयच्या दिसा आमकां And हाडलें. when she paid the price, that money which was pending from so long, कितले वस्तू तेंपा तावन ते पयशे बाकी आसले, I had completely forgotten about it. म्हाकाय ताची विसर पडली. He also got a job in that 3 days. त्या तीन दिसांनी म्हज्या घोवाकी काम मेळ्ळें. He kept me alone in the hospital and he went and finished that work. हांव एकसुरी रावली आनी तो ताच्या कामाक गेलो. Praise be to God. And I'm really saying, when your eyes, your heart, your mind, your whole being, when it stayed on the Lord, God is the one who takes care of everything. त्या देखून उडास तर तुमचे काळीज मन संपूर्ण ताचे ते तुम्ही असल्यार खंडीत जावन तुमचो देव हर एका विशयान तो जतन घेता. Hallelujah. Hallelujah. So, even that area, God took care of everything, that we don't have to borrow anything from anyone or even to open our mouth and say. Because when we looked at each now, why I'm sharing this? कित्याक त्या वेळार म्हाका कोणा वचून मागची गरज पडना, कितें हरी एक देवान म्हाका ते फाव केले. Because that was the storm in my life. कित्याक ते वादळ म्हज्या जिवितान त्या वेळार जावन आसले. And that time there were two storms I faced. त्या त्या वेळार हांवें दोन वादळां फुड केली म्हज्या The first जिवितान. is the report, पयले तो रिपोर्ट, which was positive, तो जावन आसा positive, and then the payment of that bill, what has come. आनी कितें ते पेमेंट करूंक घातलें आस्पेत्राचें bill. Hallelujah. Hallelujah. But when we, and through my experience, I would say, I'm not saying that fear did not come. हांव म्हजे अनुभव सांगता, हांव सांगना की आमकां भिरांत येवना म्हणून. I'm not saying that worry did not come. कंत येवना म्हणून हांव सांगना. But what I'm saying is, all the things came, पूण हरी एक संगत्यो आयल्यो. But at the same time, God showed me that now you got a decision to make. देवान म्हाका दाखयलें त्या वेळार हांवें विसवण घेवंक निर्धार घेवंक That you आसा. Are going to stay into that worry or are you going to depend on me so that I can work for you? मग हांव तूं कितें कंत आसा तांतून न्हू तूं अंदून रावचें की कितें हांवें बरयलां तें उतराचेर तूं अंदून रावता. Do you remember what I said yesterday over there? तुमकां उडास आसा की कालच्या दिसा हांवें तें कितें सांगलें? If you are standing here in the storm जर तर हांगा तुमी रावन आसात वा and तुमच्या Jesus is वादळांत there just next to you, जेजू तुमच्या लागींच आसा, and if you open the doors to the devil by getting into fear, जर तर तुमी बागील उक्ते करतात भिरांतीचे Jesus सैतानाक cannot do तुमच्या भितर anything. येवंक Jesus cannot do anything for you. जेजूक कितेंच करूंक साध्य ना. Unless you make a decision and ask Jesus to help you or stay connected to Jesus, केदळा जेजू लागीं तुमी कुमक दिसनात आनी जेजूच्या एकवटान रावनात, till then Jesus cannot do anything for us. तितले पर्यंत जेजू कितेंच करूंक शकना. Because when the branch gets disconnected from Jesus, कित्याक जर फांटो वालीतावन संपर्क तुटला, that branch cannot produce the fruit called patience. कित्याक त्या फांट्याक सकत ना Patience. सोंसणीकाय म्हणले फळ आसा करूं. So when the report came for me, केदळा तो रिपोर्ट आयलो, did I need patience now आमकां त्या सोंसणीकायेन आसूंक for साद्या all that procedure to happen, कित्याक हरी एक ती प्रोसिजर जावंक for all आसा, the treatment to happen? हरी एक ट्रिटमेंट चिकित्सा दिवंक आसा. And at the same time, not to believe on the treatment, to believe on the word of God. सांगत आसा ते ट्रिटमेंटचेर पातयेनी न्ही, देवाचे उतराचेर सत मानिजे. Because God showed me कित्याक देवान म्हाका दाखयलें and revealed it to me आनी शिके ट्रिब्युलेट मी and convicted to my heart. आनी म्हाका कन्विक्ट केलें. Doctors would do their job. दाक्तेर तांचे काम करतात. They would do the treatment for you. ताची चिकित्सा तांणी दितात तांची. They would do the treatment for you. तुमच्या बसून चिकित्सा करतात. But the healing comes from me. कित्याक भलायकी येवची देवाता. Hallelujah. Hallelujah. Have you ever seen that you are taking the medicine but it is not making effect on you? तुम्ही पळयला की जायते पटी तुम्ही वखदां खाण घेतात पूण कितेंच परिणाम Yes आसना. Or no? हय की न्ही? So there is nothing against the doctor. They do their wonderful job. कित्याक आमी दाक्तेरा विरोध न्ही, त्या बारी बरे काम करतात. They have studied so much. They have done research on so much. कित्याक तांणी जायते शिकल्यात आनी जायते सोदना करतात. And they do their job wherever they are planted. कित्याक कई आसा त्या जाग्यार ते तांचे काम करतात. But the healer is our Lord Jesus कित्याक Christ. भलायकी आमकां देवाता येवची जावन आसा. Do you understand this? तुमकां हें समजता? So God showed me that in the time into the matter of my daughter. देवान म्हाका हें दाखयलें ह्या समस्ये वेळार म्हज्या भुरग्याच्या. Because if I would have bought the thought in my mind, I'm serving the Lord, I know the word of God, and I do everything, then how God can do this for my child? हांव काल चिंताले म्हण हांव देवाची सेवा करता, देवाचे उतर परकट करता जाल्यार कशें देवान Yes म्हज्या or no? जिवितान हें कशें केलें म्हूण. So if I would have said, no, Jesus is the healer, so I'm not going to go anywhere, and it's okay, even she is not well, and keep her in the जर house. तर हांव सांगता जेजू गुण करतलो जावं म्हणून हांव गोत घरात बसल्या तर कितें जातें? Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. हरगान जेजू. A person would receive from God according to their faith. Some would be in 30 fold, 60 fold, and then 100 fold. कित्याक देवाचे एकवटान आसतना आमी आमच्या खुशे प्रमाणे न्ही, कितें आमी आमचें मन चिंतप करता त्या प्रमाणे घेता हांव 30 वांट्यांनी, 60 वांट्यांनी आनी 100 वांट्यांनी. If I don't pass from the 30 fold, will I reach to the 60? जर तर हांव त्या 30% पास जायना जाल्यार 60 वचूंक जाता की? If I don't reach to the 60, can I go to the 100? जर तर हांव ते 60% पास जायना जाल्यार 100% अनुभव करूंक जाता की? So that was the beginning days of my life ते म्हणजे पसरविले जिवीत तशें आसले. where my faith was tested. कित्याक म्हजी वावरताची परीक्षा जावन आसली. And God showed me in every area of my life देवान म्हाका हरी एका एरियांत ताची दाखयलें म्हाका that देवान how we need to stay connected in spite of any situation or circumstances in our life. खंयचे समस्या येवन दी, खंयच्या वादळा वेळार कशें देवाचे एकवटान रावंक देवान म्हाका शिकयलें. Hallelujah. Hallelujah. So you might be you have come here for the first time, जावंक पुरो ह्या जाग्यार तुमी पयले पटी आयल्यात. And this would look like what kind of teachings is this? हे तुमकां पयले आयकतना हे खंयच्या नमुन्याचें शिकोवण म्हणून तुमी चिंतूंक पुरो. But every teaching is backed up with the scriptures. कित्याक आमी कितें हांगा शिकयता हरी एका फाटल्यान देवाचें उतर आसा. Hallelujah. Hallelujah. So when we were learning about the senses, my senses were telling, see, see, the report has come so and so. कित्याक आमी पंचेंद्रिया विशयान शिकून आसा. पंचेंद्रिया कित्याक म्हणटा पळय रिपोर्ट असो आयला. But when I received Jesus as my Lord God and Savior, God gave me another sense, which is a sixth sense called faith. केदळा जेजूक हांव म्हजो सोमी सोडूनदार म्हूण स्विकार करता तेन्ना म्हाका अनेक सेन्सस मेळटा ते जावन आसा भावार्थाचे census. Faith is also a sense. कित्याक भावार्थी एक सेन्स जावन आसा. This is a इंद्रिया. Sense in the spirit. तो म्हजो आत्मीक संस इंद्रिया जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. And that sense will always keep your mind stayed on the word of God. कित्याक तो भावार्थाचो सेन्सस असल्या वरवीं म्हजें मन केदाळे देवाच्या उतरांत रावंक कुमो करता. Now ask one another or ask your neighbor, who is controlling you? जर एकामेका आतां विचारा कोण तुमकां नियंत्रण करतात? Is it the spirit of God or your senses or your flesh? देवाचो आत्मगी रक्त मासगी Ask या us. पांच इंद्रियागी एकामेका विचारा. You are in whose control? Ask one another. कोण तुमकां नियंत्रण करनासा? Some are not asking. देवाचो आत्मगी तुमचे पांच इंद्रियागी. देवाचो आत्मो. God's spirit is controlling you. देवाचो आत्मो तुमकां नियंत्रण Sure करनासा. ना? खंडीत की Are you not controlled by your senses? No. न्ही आमची पंचेंद्रिया न्ही की पांच इंद्रिया. What your neighbor is saying? कितें म्हणटा शेजारी बसलो What your neighbor बेगीन is saying? बसलो. Spirit only. कितें आत्मो म्हणटात? I believe you all are staying in the dormitory, right? All together. The practical you would see in the lively example in the dormitory. तुमचे घरी एक परीक्षा खंय जाता Who is controlling them? Senses or spirit? आत्मोगी तुमचे पांच इंद्रिया नियंत्रण करता म्हणून Today, dormitory keep घालता. your eye on one another. एकामेका दोळे दवरा. Is it true if they are controlled by the senses or by the spirit? वैगी ते आत्म्यांत नियंत्रण जातात की या तांचे पांच इंद्रिया So प्रमाणे. shall we ask the question again? Because now might the answer be different. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जिजो. Now you have cameras in the dormitory. कित्याक डॉमेट्रीन कॅमेरा आसात. Not the cameras which the what do you call that? This camera. This one, Not the CCTV cameras. Yes, The CCTV. camera of your neighbor who's watching you, whether you are in the spirit or in the sense. त्यांचे सीसीटीव्हीचे ई कॅमेरा नाही तुमचो नेबर्स कॅमेरा जावन आसा तुम्ही Because you all said we are controlled by the spirit. तुम्ही हरी एकल्यानी सांगले आत्म्याप्रमाणे मेटा काडटात म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. Hey, who wants to take a bath first, right? Now is the good day. The better chance for you to go and take bath first. आता If somebody else is there before you. पहिले वचून न्हावंक जाय आज तुमकां बरो अवकाश आसा वचून Because all are walking in the spirit and controlled by the Holy तुम्ही Spirit, na? कित्याक तुम्ही आत्म्याप्रमाणे आता जियेतात न्ही. Hallelujah. Hallelujah. We don't want anybody to call Sister Anita that their fight is taking place in the dormitory. कोणीय अनिता कॉल करचे नाका अशें अशें जाला म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. I know you are safe. Brother said today he is not taking you home. You are staying in the dormitory. Your test is there in the dormitory. You don't want test? Okay, you test her at home, okay? Okay. घरा घरा test तुझे. He is listening to the word of God. होय खाली सांगून असा. Hallelujah. आमी उतर. Thank you, Jesus. Hallelujah. Praise God. Praise God. So every day there is a question even we need to ask for ourselves. Am I led by the Spirit or I am controlled by my senses? अरी एका दिसा आमी उता देवा लागीं विचारूंक आसा हांव म्हाका सामे सवाल करूंक आसा म्हज्या आत्म्या प्रमाणे ह्या जियेता की हांव म्हज्या पंचेंद्रिय प्रमाणे जियेता म्हूण. Because the moment I start complaining, जर it is तर- obvious that I am controlled by my senses. जर तर एकामेका हांव दुर्सा जाल्यार तसो अर्थ हांव पांच इंद्रिया प्रमाणे पांच Yes or इंद्रिया no? म्हाका नियंत्रण करनासात. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. And then you see how supernaturally God has taken care, in my situation at that time, that everything supernaturally has been taken care. कशें म्हज्या त्या सन्निवेशार देवान अलौकीक रितीन हरी एक जतन घेतली पळया. Because our senses would say from where it will come. कित्याक म्हजे पांच इंद्रिया सांगताले खंय तावन म्हाका येताले. But the Lord said, I am your provider, no? कित्याक देव सांगता हांव तुका हरी एक दितलो. You depend on me, no? तूं म्हजेर वंदून राव. And I shall supply all your needs. हांव तुका कितें गरज आसा हरी एक हांव दिता. According to my riches, he says. कित्याक म्हाका ते दराळ संपत्ती आसा. So if my Father in heaven is so rich to supply all my needs, जर तर म्हजो सर्गीचो बाप तितलो ग्रेस जावन आसा do I have to worry? कित्याक हांवें कंत करीजे? Hallelujah. Hallelujah. So when you face the similar situation in your life, जर तर आमच्या जिवितांत एलिस And the सन्निवेशांत fear is फुडकार knocking at the जावन door. कित्याक भिरांत थापडोन आसा दार and the worry is knocking at the door. आनी कंत ही थापडोन आसा दार. And now the question for you, are you opening the door for those spirits? आता सवाल जावन आसा त्या आत्म्याक तुमचे दार उक्ते करतात की Are you following? आता तुमकां समजता? So shall we go and study through the word of God? आणि देवाच्या उतरा मरिफात आता आम्ही When the शिकया की enemy comes against you, what you need to do? केदळा आमचे विरुद्ध दुश्मन येता आम्ही कितें करी जाय म्हणून. Did I give you my testimony and I said, "Praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever"? हांवें तुमकां म्हजी साक्ष दिली, देवा तूं कितलो बरो, तुजी काकूट ससनाच्या ससनाक बाळटा Because म्हणून. the storm has occurred in my life. तशेंच वादळ म्हज्या जिवितांत आयलें. Hallelujah. Hallelujah. Okay, let's go to Chronicle chapter 20. Konkani. No, Raya is king, no? Itihas. Okay. Okay, from chapter 20. Start from 1. Okay. I'll read this. It came to pass after this also that the children of Moab and the children of Ammon and with them other beside the Ammonites came against Jehoshaphat to battle. Okay. Now, this is the story where three armies, they came together and they planned to come against the king of Judah, whose name was Jehoshaphat. जोसेफत Hallelujah. हे एक काणी एक जाल्ले घडीत जावन आसा. जोसेफत रायाच्या विरोध तीन सैन्य सांगाता मेळोवन आयले जावन आसा झुजाक. Hallelujah. Hallelujah. Can you please pay attention, all of you? दयेकन तुम्ही There are गमा times people दिता come की against you. There are times people come, plan against you. जायते पटी तुमचे विरोध येतात योजना मनीस. And not just one person. आणि एक व्यक्ती नाही. Maybe two, three of them, they get together and they come against you. दोन ते एक जण तुमच्या सांगाता मेळून तुमचे विरोध येतात. Especially in the life of those people who is working in offices. प्रत्येक जावन कोण ऑफिसांत कामाक येता तांच्या जिवितांत. How many of you all got distracted with this sound? कितले या आवाजांत कोणाचे बरं गमान तेशी निशी जाले? कोण जाऊ ना डिस्ट्रॅक्ट? डिस्ट्रॅक्ट जावन आतां गमान. कानान वाजलो दंड साऊंड. कानाक मारलो की. हालेलुया. हालेलुया. आता शैतान जेन्ना कानार मारता डन डन करून साऊंड ते धडाकाले जाता. सैतान मारताना प्रेज कान गॉड. येता, which done one done. Is more effective, ये वाला वो वाला? खंयचे मोस्ट इफेक्ट करता यो की तो? Thank you Jesus. अर्गांची जो. Okay. So in this story, we are seeing the thing has come, against the king whose name is Jehoshaphat, who is the king of Judah. ते एक राय सांगाता मेळोन जोशपट रायाच्या विरोध आसा तो जुदासो राय जावन आसलो. And not just one army. एक एक सैन्य न्ही. The three parties got together ते तीन पंगड सांगाता मेळ्ळे. and they planned to come against this one army, the king called Jehoshaphat. तशें राय जावन आसा जोश जोशपटाचे विरोध आयले ते. Hallelujah. Hallelujah. Anyone is working in the office कोणी हांगा ऑफिसांत काम करतात? or ever worked in the office? या पयले कितें कोणी म्हणी वावर केला ऑफिसांत? Some office work or maybe in a place where you have colleagues working office या together with you. सांगाता कोणा सांगाता काम करण्यात. School, in the school where you have इस्कॉलांत. Students, your काही स्टुडंट friends. आसात, फ्रेंड्स आसात ते. Your school friends, or maybe in the offices colleagues. Office And have you ever experienced two, three of them getting together and planning against you? Ever happened? तुम्ही पळयला की And दोग ते सांगाता मेळोन तुमचे विरोध येवचे. And when you got to know, not just one person, three of them, they are planning against me. एकलो न्ही, दोग ते सांगाता मेळोन तुमचे विरोध येवचे. And what did you feel at that time? त्या वेळार तुमकां कितें बगला? Lord, Somiya, do something. कितें कांय कर. They are against me. ते म्हजे विरोध आसात. Or you might even plan to do more bad for them या जायते वायट करूंक तुमी पळयले की and try तांकां. To go and seek people's help. आनी हेरांचो कुमोक तुमी आशिल्ले की. Somebody help me. कोणी म्हाका येवन कुमोक करा. Please, someone come and join me. They are three. Let me become six. कित्याक तांणी ते एक जण आसात म्हजे सांगाता Yes or no? एक जाया कित्याक आमी सो जायचे. They are three. कित्याक तांणी ते I'm एक आसा- just one. हांव एकली आसा. So let me go and find more people. आनी त्याक सोदून पडली जायत चड And instead जाणांक. Of one, let's make majority this side. कित्याक तांच्या चड मेजॉरिटी आमी जायचे. Did we ever do that in the school time? आमी इस्कालान तशें केल्लें की वय केला. Corona. केला. Then when we say when we are in a bigger group, we are the stronger. केदळ आमचे ग्रुप व्हडलो आसता आमी बळवंत. Hallelujah. Hallelujah. When two people are walking and 10 walking together, who is more powerful? कोण शक्तिवंत? दोग जण आसात आणि 10 जण एका ग्रुपार आसात. The खंयचे 10, ग्रुप? Right? 10 वय And की. when the 10 also, when they walk, how they'll walk and how they'll look at you? केदळ 10 जण सांगता म्हणल्यार कशें तुमकां पळयतात? We are the greater. आमी तुमचे गोर. Yes or no? Be careful with us. आमचे जागृत You रावा. All are just two. आमी तुम्ही फकत दोग जण आसात. Happen and you must be in fear like a rat. केदळा तुमकां भिरांती नासतात न्हय उंदरा बरी. Yes or no? वय की न्ही? And you might even feel like I'm not, we are not enough, and you feel even like to go and into the shell. आमी त्या गुडांत असल्या बरी जाता आमकां. Hallelujah. वय गी? Did ever happen? हें Now, जाला the reason I'm giving you certain examples so that you understand what happens here. कित्याक हांव एग्जाम दिल्ले म्हणल्यार ह्या सन्निवेशांत अशें उदाहरण, उदाहरण. उदाहरण. Example, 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 उदाहरण. I'm giving this example of ourselves, maybe the scenario in the office, the scenario in the school, or wherever we work, or where people are there around us. कित्याक हांव हे दाखले दिता म्हणल्यार आमच्या जिवितांत अशें जाल्लें, जावं पुरो इस्कॉलांत, जावं पुरो ऑफिसांत, अशें जाल्ल्या वरवीं सेम सिट्युएशन हांगाय आसा And परिस्थिती. If we don't take the example, this जर- looks like a story for us. जर तर हे तुमकां समजना जाल्यार हे तुमकां कथा बरी दिसता काय. Yes or no? वय की न्ही? The story. Story And you कथा. Might know it as a story, and when the question answer is there, you might give the right answer and you pass the exam. Story म्हळ्यार तुमी सारके जबाब दितात आनी एग्जाम पास करतात इतलें. Yes, you will pass the exam, but only in theory. खाली एग्जाम तूं पास करतात कशें खाली थियरी रुपार But we मात्र. Will fail in the practical. पूण प्रॅक्टिकल तुमच्या जिवितांत येताना तुमी फेल जातात. Do you understand what we are learning? कित्याक तुमकां कळी Are you जाल्यार getting this? आमकां समजलें. If I take this as a story, and if there is an exam, written exam, I would take 100 on 100. खंडीत हांव खाली एक खाता म्हूण चिंता जाल्यार हांव एग्जामा वेळार ताका सवालाक जबाब बरयतलो, 100रा 100 म्हाका मार्क्स मेळटले. In the theory. Theory रुपार. But in the practical, पूण प्रायोग रितीन पळोवन if I तर don't understand this through the lens of the Holy Spirit or through the Word of God, like what God wants to teach us from this, पवित्रात्म्याच्या शक्तीन देव कशें हे शिकोवंक अशें जाता त्या लेन्सान हांव पळयना तर शिकना तर and when the people come against me, जर तर कोण म्हजे विरोध येता I would fail. हांव खंडीत जावन सलवतलो. I would be the loser before them. हांव तांच्या मुखार सलोल व्यक्ती जातलो. Hallelujah. Hallelujah. So shall we get in? त्या देखून आमी तयार रावया. Shall we continue? आमी मुखार सरून उरया. Okay, so I'll just give you the outline of this incident. When three armies, when they come against this Jehoshaphat, तीन सैन्याचे पंगड जोशपाट रायाच्या विरोध आयले. Hallelujah. Hallelujah. Now what he must have done? ताणें कितें केलें? What he must have done? ताणें कितें केलें आसतलें? You can read the whole chapter later on, but we'll go with the, that main. Okay, go to the third verse. तिसरी वळ पळया, मागीर वचून संपूर्ण तुमी वाचा. Okay, we'll read second also, so that we understand. Okay. Put second, please. Second verse. पहिली वळ, थोड्या काळा उपरांत मोहबीत आणि अमोनीत आणि ताचे Can you please तांचे scroll down? बराबर थोडे मेहनीत जोशपाटा कडेन झुजाक आयले. Okay, the second verse says, "Then there came some that told Jehoshaphat, saying, 'There come a great multitude against you from beyond the sea on this side Syria. And behold, they be in Hazazon Tamar, which is Engedi.'" आ, दुसरी वळ म्हणटा, दुतांनी येवन जोशपाटाक म्हणलें, एक व्हड जमो दर्या पलतडी धांवन येदो थावन तुजे विरोध येता, ते येदोळसो आजाजोन तामारांत म्हणजे एनगेदींत पावल्यात. Okay, in second verse, did he got the information that there a great multitude is coming against him? आतां दुसऱ्या वळेर ताका कळी जालें की व्हडली एक सैन ताचे विरोध आयला Did he म्हणून. Got the message that somebody is coming against him? ताका आतां संदेश मेळ्ळो की And that somebody is there come a great multitude against you. What does that message come to him? Taka- A great multitude against you. एक व्हड जमो दर्या पलतडी आयला म्हणलो एक संदेश ताका आयलो Now, मेळ्ळो. what would be his situation? ते जाणा ताची परिस्थिती कशी आसतली? What would be his situation? तिचे त्या सन्निवेश कशे आसतले त्या वेळार परिस्थिती What would कशी have आसत- happened to him? कितें जावंक पुरो आसतलें त्या वेळार ताका? तुमकां कितें जावपाचें त्या वेळार? तुमकां When you कितें? get a message, somebody is really planning something against you. पळया, तुमच्या जिवितांत अशें घडल्यार तुमकां कशें बघता? Somebody is coming against you, great multitude. जायतो लोक तुमच्या विरोध येता म्हण चिंतया, तेन्ना तुमकां कशें बघता? कशें बघता? बरें दिसता. बरें दिसता गे? बरें दिसता न्ही? हो, finally I got an opportunity to put the word into practice. निमाणे म्हाका एक अवकाश मेळ्ळो देवाचे उतार अभ्यास करूंक. जॉय काले सांगता तुज्या विशीं. बरें दिसता. ताका बरें दिसता, तुका दिसतलें? तुका ना. धैर्य आसा. Praise the Lord. धैर्य कोणाचें? देर कोणाचे? Okay, like how we would say, the person would definitely get into fear, right? Okay, when the storm came in the boat, what happened to the disciple? केदाळा वारे वादळ आयले बोटींत आसल्या शिसांक कितें जालें? They were in fear, right? तांकां भिरांत Now आयली. what, what would have happened to Jehoshaphat? जोशापाटाक कितें जालें? जोशापाटाक आ ताकाय Fear, right? भिरांत. Same happened. Let's go to the third verse and see what happened to him. पळया तिसरे ओळ आमी वाचया Put the कळटा. third verse. जोशाफाटाक भिरांत दिसली. And Jehoshaphat feared हांगा भिरांत दिसली. Because the report has come what? कित्याक? Great. Report कितें आयलो? Great एक multitude is coming against you. व्हडलो एक लोको जमो तुजे विरोध आयला. Hallelujah. Hallelujah. So when he got to know this in the natural, when the message has come, the natural reaction is he was in the fear. But what did he do in the next line? Bless. And set himself to seek the Lord. आतां संदेश Now येतना what would कितें you do? स्वाभावीक रितीन ताका भिरांत आयली आनी ताणें उपरांत कितें केलें? And what would we do after getting into fear? ताणें कितें केलें? सेरेस्व लागीं सलाह विचारूंक निर्णय केलो. Go and वयगी? Seek people's help. Somebody help me, somebody help me, somebody help me. पूण आमी कितें करता? आमकां येवन कुमक करा, कुमक करा, कुमक करा म्हणटा. Please, please, we have to be more than them. कित्याक आमचे ते तांच्या की चड जण जावंक जाय. But what did he do? पूण ताणें कितें केलें? He set himself to seek the Lord and proclaimed a fast throughout all Judah. पूण ताणें सरेसभा लागीं सलाह विचारूंक निर्णय केलो. ताणें सगल्या जुदांत एक उपास प्रगट केलो. Now, was he a king? तो राय गी? Was he a king? तो राय जावन आसलो गी? Jehoshaphat was a king of Judah, right? तो Judah Now, सरो राय. When a person is a king, when a person is a king, जर तर एक व्यक्ती राय जावन आसा, what would be the attitude? ताचे स्वभाव या नडते कशें आसता? Humble or in that aura? कलतो गी? आं? कलतो King? आसता गी pride? That I am in the authority, right? हांव अधिकार Strong आसलो meaning व्यक्ती. what? I am the person who is in the authority. हांव boss Yes or no? अधिकारी असल्या वरी, वय की? Because the king, they reign कित्याक राय रजवटकी चलयता, वय की? And they rule. ते रजवटकी चलयता. Reign means, in another word, is rule. Rule. But more powerful and more stronger word is reign. Rain. Yes or no? वय. So he being as a king, तो राय जावन आसलो. Now he had to humble himself and seek the Lord. आतां ताणें खालते जावन पडले आनी देवाक सोदीचे पडले. सोदले. I can hear people are talking. हांवें आयकलें लोक उलोवन आसा. Either I can talk or they can talk. हांगा हांकां And if उलोवचें they are आयकता. Talking, I will be quiet. तुमी उलयतात की हांव उलयचें की? And when you all finish, then I will start. तुमी उलोवन जाल्या उपरांत आमी सुरू करता. हांव हांव सुरू करता. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Praise you, Jesus. अर्गां जेजू. Hallelujah. Hallelujah. Are we distracted? तुमचे गमान दिशेने वचून आसा. That is the strategy of the devil. ते जावन आसा सैतानाची एक कार्य. That is the scheme, and he is very smart in this. तो सैतान भारी हुशार आसा हेतून. Hallelujah. Hallelujah. And when the storm comes केदळ वादळ येता in our life, आमच्या जिवितांत, there would be no one with you to save you कोणी असतो ना तुमकां राखोंक except you go and seek the Lord. केतना म्हणसर तुमी देवाक सोदिनात तेन्ना म्हणसर. I'm pointing here because I can see the screen here, okay? For कित्या- you all, it's here. कित्याक हरी एक देवाचे उतारांत बरयला त्या देखून हांव बोट दाखोवन आसा. Hallelujah. Hallelujah. Because when the storm comes, केदळ वादळ येता, you cannot seek men because nobody would come to help you. तुमकां मनशा फाटल्यान वचूंक जायना. कोणी But तुमकां कुमक कर शकना. But you need to make a decision and seek the Lord. तुवें निर्धार घेवंक आसा आनी देवाक तुवें सोदूंक आसा. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. In the beginning, when he got the news, he got into fear, but he set himself to seek the Lord and he proclaimed a fast. Now, he Oi. Is a king and he is in full authority and he is reigning. Now, he is sending what the message? He proclaimed a fast throughout all Judah. आता पयल्यान पयले ताका संदेश मेळ्ळे तो भिरांत आयले. पूण ताणें ताणें पयले देवाक सोदले आनी सगल्यांत ताणें एक उपास प्रगट केलो. Hallelujah. Hallelujah. He brought everybody's attention. You fast because now it is the time we really need to get connected to God or consecrate ourselves, set apart ourselves, and seek the help from the Lord because it falls into the old covenant. कित्याक आमी हो वेळ जावन आसा आमकां आमी तयाराय करचो, आमकां विंगड करचो आनी आमी देवाक सोसो वेळ जावन आसा ह्या वेळार. Hallelujah. Hallelujah. So you must be thinking, if I fast, then my problem would be solved. तुम्ही चिंतूंक बरो तर उपास केल्यार म्हणजे समस्या पुरा परिहार जातात की. But in the new covenant, your problem would be solved only when you fast. No, that's not the good news. बऱ्या नव्या तस्ते खाली उपास केल्यार फावना तुमचे समस्या परिहार जावंक. That's not the gospel. ते जावन आसा बरी खबर न्ही. But when you fast, केदाळा तुम्ही उपास करतात, that food would be replaced by the word of God. कित्याक त्या खाणा बदलाक देवाचे उतारांत बदलूंक आसा. That you deny yourself. तुम्ही तुमकां इन्कार करूंक आसा and submit to the word of God. आणि देवाच्या उतरा खाल जावंक आसा. Not to gain something from God, कोण देवा तावन काय मेळटा म्हणल्या but इराद्या न्ही, in, but in thanking God for what He has done. कित्याक देवान कितें केलां ताका अर्गां दिवंक. But at that time, He did this, केदळा ताणें अशें केलें त्या that He वेळार tell people to consecrate yourself or set apart yourself and come together, all of you. आता तुमकां तुमकां विंगड करून सांगाता या म्हणलें ताणें. And let us seek God and get the answer from God. कित्याक देवाक सोदून देवा तावन सवाला जवाब मेळोवचे मेळचे Because खातीर. Now the great multitude is coming against us. कित्याक व्हडलो जोमो आमच्या विरोध आयला. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Now, if he wanted, he can be in pride, right? जावं sorry. Being as a king, he can be in that ghamand. वय वय जावंक तो राय असल्यार त्या गर्वान ताका सलयत आसले वय गी. Yes or no? वय गी न्ही. But the moment he get the message, केदळा ताका हे संदेश मेळ्ळो, what did he do? ताणें कितें केलें? He seek the Lord. ताणें देवाक सोदलो. And Judah gathered themselves together आनी to तांकां ask help of the Lord. आनी सांगाता मेळोवन देवा तावन तांणी सलाह घेतली. Scroll little down, the fourth verse. And Judah gathered themselves together to ask help of the Lord. Even out of the cities of Judah they came to seek the Lord. And Jehoshaphat stood in the congregation of Judah and Jerusalem. Next, next. जुजाचो लोक सरस्पाची कुमोक मागूंक एकठांय जालो. जुजाच्या हर एक शहरांत हांव सरस्परा सोदूंक ते आयले. जोशपाट सरस्परच्या मंदिरांत नव्या आंगणा मुखार जुजाचे आनी जेरुसलेमाचे सभे मध्ये उबे रावन In the house of the Lord before the new court and said, O Lord God of our fathers, are not you God in heaven? And rule not you over all the kingdoms of the, heathen with Gentiles, I think. Go to that other scripture, आनी ताणें NLT, म्हणलें, NLT. सरस्पर Sixth आमच्या verse, पुर्वज NLT. देवा, तूं सर्गीचो राय न्ही, राष्ट्रांच्या सरस्तांचेर तूं अधिकार चलयताय न्ही, तुज्या हातांत आसा पदवी आनी NLT. सगळ्यात तुजे विरोध रावंक कोण सो शकना. That heathen is kingdom of the earth, and you are powerful and mighty, and no one can stand against you. Now Jehoshaphat is praying and saying what? O God, O Lord, God of our ancestor. Okay? पळया जोशपटांका कितें म्हणटा, सरस्पर आमच्या पुर्वज आसा देवा म्हणटा. You alone are the God who is in heaven. तूं सर्गीचो राय म्हणटा तो. You are ruler of all the kingdom of the earth. तूं राष्ट्रांचो सर राज्यांचो तूं अधिकार चलयताय. You are powerful तूं सक्तेवंत and mighty, आनी पदवी तुज्या हातार आसा. And no one can stand against तुजे you. विरोध रावंक कोणूच शकना. Now, when a person is a king, जो व्यक्ती राय जावन आसा, is he not powerful? तर तो सक्तेवंत न्ही गी? Is he not mighty? तो सर पदवेदार न्ही गी? You remember the king Nebuchadnezzar तुमकां नबुकदनेस्सर विशयांत in the कळीत book आसा. of Daniel? दानियेला विशयांत. What was he calling himself? तो आपणाक कितें म्हणटालो? He's a mighty, right? तो व्हडलो वर्तो So when we म्हणटालो. see the king, कित्याक आमी राया विशयां पळयता, he is mighty, तो वर्तो सक्तेवंत, all powerful. सक्तेवंत तो. But this king over here, पूण हो राय हांगा, now when he know the multitude has come against him, ताका कळीत आसा व्हडलो लोकांचो मग ताचे विरोध आयला, he humble himself before the Lord तो सोमिया लो सोमिया मुखार आपणाक कालतो करता and he pray before God आनी मागता देवा लागीं and tell him, you are powerful, you are mighty, and no one can stand against you. तो म्हणटा तूं सर अधिकार चलयता राष्ट्रा विरोध तुज्या हातांत आसा पदवी सकत आनी तुजे विरोध कोणूच रावंक शकना म्हणटा. And now you tell me, when you get sick, sickness or some kind of disease, what happens to us? तर आमच्या जिवितांत समस्या पिडा शिड्या येताना आमकां कितें जाता? Do we say, God, you are almighty, all powerful? तो आमी सांगता तूं sir No sickness can stand against you. सत्यवंत पदवीदार म्हणून आमी सकोवंक शकता. Do we say that? आमी सांगता. Are you sure? आ सांगता की Are we really sure we say like that? आमी That you are खंडीत सांगता almighty, you की are all powerful. Even though I saw this, I see these symptoms, I'm not going to consider the symptom, but I'm going to believe in you. हांव सक्ते तूं सक्तेवंत सर पदवीदार हर एक करूंक साध्य आसा, हांव म्हज्या सिमटमा वयर गुर्ता वयर नदर घालिना म्हणून तुमी सांगतात की खरेपणी? The people who has faced the battles in their life जो कोण तांच्या जिवितान झूज ताणें फुड केला and overcome the storm in their life through the word of God, ताणें देवाच्या उतरा वरवीं त्या वादळाचेर जैत व्हेला, only these people can say yes. ते मात्र करूंक शकतात. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गान जिजो. Because otherwise it is not easy. नाजाल्यार आमकां करूंक साध्य Yes or no? तितलें सुलभ ना. If we have not gone through the fire and the furnace जर तर आमी उज्यांत त्या आकट्यांत आमी वचना तर, by depending on the word of God, देवाच्या उतरान अंदर रावना तर, we cannot say yes. आमकां वय म्हूण सांगूंक जायना. Hallelujah. Hallelujah. And that is where we get the call. I said it 100 times, but it is not happening. हांवें 100 पटी सांगला, त्या पटी म्हाका जशें म्हाका कॉल येता जाय कांय बरेपण दिसना. And we said the scripture again and again, but I don't see the change. हांवें परत परत हे उतार सांगून आसा, कांय बदलावान दिसना. Can you give another scripture that might work? जावं म्हाका आनी एक उतार दिताय की ते काम करचे बरी. It happens. अशें जाता. It really happens. खंडीत जावन जाता. Because when we don't understand the truth, जर तर आमी सत समजना, then we say this scripture doesn't work, let's say another scripture. हे उतार काम करना, अनेक उतार सांगता हांव. Hallelujah. Hallelujah. But unless and until we don't come to a point and say, with my might, with my ability, this is never going to work for me. But what I need to do is to seek the Lord and tell Him who He is for us. म्हज्या शक्तीन म्हज्या खंयच्याय कामा वरवीं हें करूंक साध्य ना. केदाळ हांव देवा थंय येवन देवाक सोदता, ताच्या शक्तीन जो कोण जावन समजता ते दाळा मात हे सांगची साध्य. Yes or no? पळय की न्ही? Hallelujah. Hallelujah. And when he's saying that, he says right in sixth verse, can you put that sixth verse Savi from the वळींनी beginning? म्हणटा, He prayed, O Lord God of our ancestor, ताणें म्हणलें, you सरस्परा- alone are the God who is in heaven. सरस्पर आमच्या पुर्वज देवा, तूं सर्गींचो राय जावन आसाय. Now, when he is mentioning that you are the God of our ancestor, what does he mean? ताचो अर्थ कितें? तो पुर्वजांचो देव म्हणल्यार राय. You are that same God तो जावन आसा तसो देव तूं who देव got these people out from that slavery so mightily. तूं वर्त्या शक्तीन त्या गुलामपणांतले तुवें भायर हाडलेलो. Hallelujah. तूं देव जावन आसाय. When God got his people out from Egypt, कशें देवान ताच्या परजेक भायर काडलो. And as we were discussing that yesterday, आमी कालच्या दिसा ताच्या विशयान do you remember उलयले. How the sea got parted कशें तो and तो how तांबडो God दर्यो fed them in the wilderness? आनी कशें अरण्यांत How तांकां he खावंक gave them जेवण the दिलें. Water in the wilderness? उदक कशें दिलें अरण्यांत. And the Bible says no one was sick when they were in the wilderness. ते अरण्यांत आसतना कोणी पिडेस्त जावन नासले. Hallelujah. Hallelujah. Now, who protected them? कोणें राखले तांकां? Now, he's saying, God of our ancestor. कित्याक आमचो पुर्वज असो देव. Because what God has done in the past, कितें देवान कितें केलां आदी, that is still living inside of Jehoshaphat. ताणें ताणें सोडून गेले मुकल्या जोशापटा. And he remembered, if you are that same God who delivered my ancestor from those difficulties and those situations, त्या देखून तो सांगूंक शकतलो, म्हज्या पुर्वजांक तुवें सुटका सोडोवन दिलाय म्हणून. Now in my case, I want to depend on you. त्या देखून म्हज्या ह्या सन्निवेशांनी हांव तुजेर वंदून रावता. When we face the different kind of storm in our life, कशें आमच्या जिवितांत नाना तराचे वादळ येतात, now the question is how many times we are seeking the Lord. कितल्या फावटी आमी देवाक आमी सोदता. Hallelujah. Hallelujah. How many of you all have come here for the retreat? कितले जण हांगा रेतिरेक तुमी आयल्यात? For this retreat? ह्या रेतिरेक. I have one more question after this. ताचे उपरांत आनी एक सवाल आसा. All have come for the retreat? सकड तुमी रेतिरेक आयल्यात? How many of y'all had come here? Holiday, no, month of May. Let's go and see. Oh, this place, no. Checked on the net everything, and then we just came to see the कितले place. कितले जण हांगा आतां राजाने हो एक भोंवसो जागो न्ही, हांगा येवन पळोवन येया म्हूण कितले जण हांगा आयल्यात आ? Have you all really come only for the retreat? खाली फकत हांगा तुमी आयल्यात रेतिरे बसत की? All of us? अरी एकली. Because many of us, I just see in the morning time and then I don't see them. कित्याक सकाळी आयली, आतां आमकां पळोवंक दिसनात जायते जण. I don't see them later on. ताच्या उपरांत पळोवंक मेळनात. Hallelujah. Hallelujah. If I have come here with the intention of to do the retreat, जर तर हांव एका खऱ्या मनान आयल्या एक बरी रेतीर करूंक, God's eyes is upon us. कित्याक देवाचे दोळे आमचे वयर आसात. He's watching everything, every move what we do. हरी एक मेटा तो पळोवन आसा. And when we listen to the word of God, केदळ आमी देवाचे उतार आयकता, faith cometh by hearing and hearing by the word of God. कित्याक भावार्थ येता देवाचे तर आयकून, And आयकून देवाचे उतार येता And भावार्थ येता. according to that faith, we are going to receive. आनी त्या भावार्था प्रमाणे आमी घेता. Otherwise, the way I came, ते ना तर हांव येता, I can go home by becoming worse also. आनी ताच्या की खाली जावन तूं फाटी येतलो. But it is not depend on God, पूण हे देवाचेर वंदून ना. it depend on me myself. म्हजेर वंदून आसा. Hallelujah. Hallelujah. The more carefully I listen to the word of God, कितले हांव जागृतकायेन देवाचे उतार आयकता, the more God is going to reveal the mystery for me. जायते उगडापण देव म्हाका ताचे उतरां मरिफा दिता. Hallelujah. Hallelujah. Because I remember how my journey started. कित्याक हांव उडास काडटा कशें म्हजें पयण आराम जाल्लें. When I received Jesus, केदळ हांवें जेजूक स्विकार केलो, not by knowing him, but by knowing about him, ताच्या विशांत न्ही, ताच्या विशांत जाणा जाल्ली, म्हाका ताच्या विशांत कळीत नाटलें. Can there be a difference? You know Jesus and you know about Jesus. तुवें जेजू विशांत जाणा जावचें आनी जेजू विशांत विशांत आनी जेजू काय म्हणटात? जेजूक जेजूक जाणा जावचें, जेजूक जाणा जावचें या जेजू जेजू विशांत विशांत जाणा जावचें. जेजू विशांत जाणा जावचें या जेजू विशांत जाणा जावचें ताका व्यत्यास आसा. Is there a difference? थंय दो थंय व्यत्यास आसा. So I knew about him. I got to know about him हांव म्हाका कळीत आसलें ताच्या विशयांत. and thought of like to, that I'm giving my life to Jesus. हांवें चिंतलें म्हजें जिवीत ताका दिवचें म्हूण. So for 15 years of my life, 15 वर्सां म्हज्या जिवितांत, till I was 17, हांव 17 वर्सांची आसतना, I was in a different faith. हांव दुसऱ्या भावा भावार्थान जावन आयली जावन आसा. I am not born Catholic or born Christian. हांव क्रिस्तांव या वा क्रिस्तांव कुटुंबांतली न्ही. I'm coming from a different faith. हांव म्हजो भाव दुसरो जावन Sisters' आसा. eyes become like this. तुमी पळोवंक तशें दिसतात, कशें पळयतात. Hallelujah. Hallelujah. And I have to tell you this. I don't know. The Lord said, tell about you. कित्याक? Tell about myself. देव सांगता म्हज्या विशयात सांग, ते आतां सांगून आसा हांव. So 17 years I was living in a different faith. 17 वर्सां हांव दुसऱ्या भावार्थान जियेली. And when I was 18 and a half, केदळा 18 and half जालें, and I got to know about Jesus, जेजू विशयान म्हाका कळीत जालें, gave my life to him. म्हजें जिवीत ताका हांवें दिलें. And 15 years I was living this life, 15 वर्सां हांव जियेली, going to the church, मिसा इगर्जी घेताली, coming back home, घरा फाटी येताली, no hunger for the word, देवाची उतराची तान ना, no thirst for the word, देवाची उतराची भूक ना, तान ना, whatever the laws were there to follow. कितें पुरा नियम आसा पाळटाली. And I was thinking, if I do good, हांव चिंताली हांव कितें हांव बरें करता, then only I'll get good. तेन्ना म्हाका मात पाटी बरें मेळटा. And this 15 years I was trying to do good, 15 वर्सां हांवें प्रयत्न केले बरें करूंक, every time failure. तरी एक फावटी सुरवात जाली. Hallelujah. Hallelujah. There was no success in any area of my life. खंयचेच सक्सेस बरेपण म्हज्या जिवितांत पळोवंक ना. Whatever I would do, कितें हांव करता, few months I would continue, थोडे म्हयने करता, something would have happened, किल्ले कितें जाता and that is stopped. आनी रावता. And I used to think, आनी हांव चिंताली, when I would see the success in my life. केदळा म्हज्या जिवितांत तें बरेपण पळोवंक मेळटा. And I would even ask Jesus, why like this? हांवें जिजस लागीं सांगलें कित्याक अशें. And in this 15 years, I will make it very short, my testimony. हे 15 वर्साची टेस्टमेंट हांव मस्त मोटवे का सांगता. In this 15 years where I was knowing about Jesus, कित्याक जेजू विशयांत कितें म्हाका कळीत आसलें. in this 15 years, I got married also, हांव त्या वेळार म्हजें काजार जालें and I even got a child. आनी म्हाका भुरगें जालें. Situation, my situation or condition started becoming worse and worse in every area. आतां म्हजी परिस्थिती चड आनी चड पाड जावंक सुरू जाली. And I really got upset on everything, आनी हांव अपसेट जाल्ली tired, आनी पुती थकली, fed up, सोडून सोडी हांव सोडलें, irritated, किरिकिरी जाली, angry, रागार रागीस जाली, sort of depressed, एक डिप्रेशन आसल्या वरी, in distress, distress हरी एक and no way to go. की वा खंय वचें म्हूण कळीत ना. And in 2022, 2022 विसवेंत I tried to do everything from my side, म्हज्या तर्फेन हांव करूंक खरी एक but प्रयत्न no केलो. success. पूण कांय बरें पडना. That's why I got tired. त्या देखून हांव थकली. And I said, now I can't do anything. आनी त्या देखून म्हाका कांय करूंक आतां जायना. And one day came, पूण एक दीस आयलो, just went on my knees, म्हज्या दिमयेर हांव and I गेली. said, Jesus, what more? कितें मुखार कितें What more I should do? हांवें कितें चड कितें I केलें tried तें. everything. हांवें सकट I प्रयत्न केले. failed in everything. हांवें सलवाली. I cannot be a good wife. हांव बरी एक बायल जावना. I cannot be a good daughter. हांव बरी एक धूव जावना. And I'm not even a good mother. हांव बरी आवय न्ही. What to do now? कितें तर हांवें करीचें. I'm tired. हांव थकल्या. Are you really there? तूं आस निजायकी आसाय. Are you really there? तूं आसाय. Are you really there? तूं नीज जावन आसाय. Reveal yourself to me, Lord, असल्यार तूं म्हाका दाखय, because I'm tired. कित्याक हांव थकल्या. And I was broken, हांव तुटली, shattered, shattered and जाल्ली into tears आनी दुकानी आसली, because I was really become hopeless at that time. कित्याक म्हजो भरोसो हांवें सांडलो. Because whatever I could do in my life with my own ability, कित्याक म्हज्या शक्तीन हांव कितें करता हर एका वेळार, with my own thinking and with my own intellect, like with my strength, म्हज्या जाणवेन, म्हज्या शक्तीन, म्हज्या चिंतपांत I did and I failed. आनी करताले आनी सुरवात जाली. And that night, आनी त्या राती I was just scrolling on my phone like this हांव म्हज्या फोनार अशें पळोवन आसली, because I was not getting sleep. कित्याक म्हाका न्हीद येनाटली. And I was not getting sleep in those days. हांवें त्या दिसांनी न्हीद येनाटली. And then I was just scrolling my phone. म्हणजे फोनार अशें पळोवन आसली. And one of the social media app I was scrolling. एक सोशल मिडिया ऍप हांव स्क्रॉल करनासली. I saw a poster एक पोस्टर पळयलें where it says about the JCLM retreat, तातूंत एक बरयलें जेसी आयल्या which म्हणजे is रेतीर happening आसा somewhere in Goa. ते गोवा खंय एका जाग्यार जावची. And that suddenly that clicked in my eyes. Sudden म्हाका दीस त्या पोस्टरचे गेली. And the voice is coming, you need to go to this place. म्हाका एक आवाज आयकल्या बरी जालो तूं त्या जाग्याक वच. But when I saw the photo on that poster, पूण हांवें ती फोटो पळयतना पोस्टरार it looks like I don't want to go. कित्याक ते वचोंक नाका म्हाका. But that strong voice and that strong push is coming, you need to go. कित्याक भितर जावन कित्याक म्हाका दबाव येतालो त्या जाग्यार वच म्हूण. And that was a Saturday night. तो जावन आसा दीस सोनवार असो. So that retreat was for 3 days: कित्याक ती रितीर तीन दिसाची जावन आसली. Friday, Saturday, Sunday. Friday, Saturday, Sunday. 2 days got over. कित्याक येदोळ दोन दीस संपले. Now only one is remaining, which is on Sunday. तो एक दीस उरलो तो आयतार असो. Hallelujah. Hallelujah. And now, as a person, as I said, na, going to the church and all, next day is Sunday, आता दुसरो दीस आयतार. And then I need to go to the church. म्हाका मिसाक वचोंक आसा Then I, इगर्जेक. I got mass हांवें मिसाक गेली सकाळी उठून. And I sat there for mass, हांवें ते म्हणलें मिसा वेळार but, Misa but I cannot concentrate over there पूण ते मिसा वेळार म्हाका because गमान in my चिंतूंक mind this जावना. Poster was playing. कित्याक म्हज्या मनांत ते पोस्टर येताले. And I'm just waiting for this to get over. हांव राखताली हें मुगदोंक. And then I finish over there and then I would go to that place. हांवें कांय चिंतलें हांगा मुगदोन ते त्या जाग्याक वचें म्हूण. And I quickly came back home. हांव घरा बेगी आयली. If you ask me what was the sermon that day, I don't know. त्या दिसा खंयचो सरमो सांगल्यार म्हाका उडास ना. I really don't know. म्हाका रे खंडीत Because I उडास. Was doing and going as a law mindset over there. कित्याक हांव नियमा प्रमाणे मात्र करताली हर एक. Not by loving Jesus or knowing his love. न्ही ताच्या मोगा विशयान म्हाका कांय कळीत नासलें. Hallelujah. Hallelujah. And I was thinking, if I don't go, then God would punish me. जर तर म्हज्या मनांत असलें सर हांव वचना जाल्यार देव म्हाका शिक्षा दिता कोण ना. Do you feel like that sometimes before you go, if you don't go? तुमकां तशें बगला की तुमच्या जिवितांत And, पयलें when अशें? And if we think like that before we going, if I don't go, God will punish. We are going not out of love, but we are going out of fear. कित्याक आमी तुमकां अशें भोगला की आमी त्या देवाच्या मोगान आमी भिरांतीन वचचें जावन Hallelujah. केल्यार. Hallelujah. So I came back home and then I told my husband, ah, so and so thing is there and I want to go to this place. हांव फाटीं घरा येयली आनी म्हज्या घोवाक सांगलें म्हाका अशें अशें त्या जाग्याक वचूंक आसा. And I finished my breakfast and everything and I asked him to drop me. म्हाका ब्रेकफास्ट बरें केलें आनी सकाळचें सांगलें म्हाका त्या जाग्यार तूं सोड. For the first time in my life, when I went there, पयले फावटी म्हज्या जिवितांत त्या जाग्यार हांव गेली. You also come here for the first time, right? Some of you. साम जायते जाण हांगा पयले फावटी आयल्या व्यतिरेक. But at least you must have heard the teaching online. पूण तुमी इल्ले म्हणी देवाचे उतार In my case, even YouTubeर online आयकलात. Nothing. त्या वेळार म्हणजे ऑनलायनार कांय नाटलें. Hallelujah. Hallelujah. So I just went there and I sat, हांवें थंय गेली आनी ती बसली. And the word was already started. येदोळसो देवाचे उतार आराम जाल्ले. So I just went right in front and sat on the third row हांवें वचून मुखार तिसऱ्या त्या लायनीर बसली. Because I was broken, na. कित्याक हांव तुटल्याने. And I still did not know, at that time, I did not know म्हाका त्या वेळार कळीत जावना that when I asked Lord, if you are really there, reveal yourself to me. हांवें सांगलें तूं नीज जावन आसल्यार म्हाका तूं कळीत कर अवघडा बेकर. I went and I sat. हांवें वचून ते खाली बसली मात. I went and I sat, and only one thing I did. I don't know anything about the Bible at that time. हांवें कांय करूं ना बायबला विशयान म्हाका कळीत करूं कांय ना वचून ती बसली. And I'm just listening to the preacher. हांव आयकोन आसा शिकोवन दिता ताका व्यक्तीक. And who is the preacher? तो कोण? Papa Johnson. Brother Johnson शिकयतालो. And I'm listening. हांव चिंत दिवन गमान आयकोन And आसा. I'm listening and listening and listening हांव आयकोन आयकोन आसा. And fully paying attention. हांवें गमान चीत दिवन आयकताली. Whether there is a beach around me, कोण जावंक पुरो म्हज्या सायडी बीच garden around me, तोट आसूंक पुरो, restaurant around me, restaurant आसूंक पुरो, the very good green grass lawn around me, पुरो ग्रीन बरे बरे फाटवे आसा. doesn't matter. म्हाका पडोन वचोंक ना. हांव बारीक गमान And दिवन I'm आयकता. Listening. हांव आयकोन आसा. And I'm listening. हांव आयकोन आसा. Going on the playgrounds, sorry. No going on the playgrounds. ब्ले खेळोंक वचोना भायर. Even when the session is going on, no moving around, taking the view. Session मुग्धाताना काही भायर वचनाटली. Just paid attention. खाली आयकोनचे बसून. And when I was listening and listening and listening and listening, केदळ हांव आयकोन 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 आसली. Faith cometh by. भावार्थ कसो येता? Faith cometh by. भावार्थ कसो येता? Was there a faith in me before? पयले म्हणजे भावार्थ I आसलो was की in fear. हांव भिरांतीन आसली. I was broken. हांव तुटली. But only one thing I did, पूण listening and listening and listening and listening. एक काम केलें, खाली आयकूंक आयकूंक सुरू केलें. And that day he was preaching on Mark 11, 23 and 24. त्या दिसा मार्काचो 11 वाद 23 आनी 26 वेळे शिकयतालो. All my life I was considering the situation of my life, the storm of my life. हांवें एक वेळार हांव म्हज्या जिवितांतले वादळा वयर म्हजी नदर आसली. And I was complaining about the mountain what I have in my life. म्हज्या जिवितांत कितें आसा दोंगरा विशयांत हांव कंप्लेन दुस्साताली. There is something bigger issue what I was facing is I was about to leave my husband, asking him to give divorce. हांव म्हजे व्हडले समस्या कितें म्हणल्यार त्या वेळार हांव चिंताली म्हज्या घोवाक डिवोर्स दिवच्या विशयांत. Hallelujah. Hallelujah. When we don't have the knowledge of the word of God, जर तर आमकां देवाच्या उतराची समजणी ना तर we fall in the trap of the schemes what the devil brings, right? We fall into that trap. खंडीत जावन सैतान कितें आता ट्रॅपार आमी पडटले हांव. What is his work? कितें ताचें काम To सैतानाचें? steal, की to kill, जीवशी मारचे, destroy everything. चोरचे, And all जीवशी the मारचे, thoughts नाश were coming करचे. in my mind. हरी एक चिंता म्हज्या मनान येवन आले. But when I reached there, I began to listen. पूण हांवें खालें गेलें त्या वेळार आयकूंक सुरू केलें. For you also, I would tell the same thing. Whether you are come the first time, do one thing, listen carefully the word of God. तशें तुमी एकच काम करीजे, जावंक पुरो पयल्या पटी, जावंक पुरो केदे कितल्या पटी आयल्यार तुमी खाली आयकोंक आयकोंक पयले गमान दिजे. We both of us, we are preaching the word of God. कित्याक आमी हांगा रावन दोगांय देवाचे उतार दिता हांव. And what God has asked us to do. कित्याक देव कितें सांगता ते आमी करनासा हांव. But the listening carefully and catching those words is your job. कित्याक देव चीत दिवन गमान दिवन आयकून ते उतार स्विकार करचे तुमचें काम जावन And if आसा. you get, जर तर तुमचे गमान तिशी निशेन वता, the situation would never change. तुमची जिवितांत बदलावण येवची And ना. I sat there and I began to listen to the word of God. केदळ हांवें तुमकां सांगलां ते बसून हांव आयकून आसली देवाचे उतार. I started noticing myself, I'm getting more and more engrossed in that. हांव चड आनी चड त्या उतरांत अनुभव करतली. And to tell you the truth, I completely has forgotten who's sitting around me. तुमी हांव सांगता त्या जाग्यार आयकताले की म्हज्या भोंवतणी कोण आसा बसून आसा म्हाका कळीत नाटले. I did not feel tired. म्हाका पुरासा नाटली. I did not feel hungry. म्हाका भूक नाटली. I did not feel irritated. म्हाका किरकिरी जायनाटले. I did not even feel like I am somewhere in some place listening to the word of God म्हाका कळीत नाटले हांव येवन ते बसून आयकून आसा म्हूण. because I was completely engrossed in that. कित्याक तातूंत हांव इतले बुडोवन गेल्ली. Hallelujah. Hallelujah. And that day when I did that one decision, paying attention to listen to the word of God, केदळा त्या दिसा हांवें एक निर्धार केल्लो चीत दिवन गमान दिवन देवाचे उतर आयकूंक हो. Every day I began to see the progress in my life. हरी एका दिसा म्हज्या जिवितांत बरेपण पळोवंक हांवें सुरू केलें. Even today, I would stand here. जर तर हांव आयच्या दिसा ह्या जाग्यार रावल्या, I thank God for that day. हांव देवा कारगान दिता त्या दिसा बसोतो. And that day is still fresh memory inside of me. ते म्हणजे आजही बरे म्हाका उडास आसा इतले फ्रेश जावन म्हज्या Because जिवितांत. I remember one of my family, my meaning, family friend, you can say, they had also come for that retreat. कित्याक त्या रितीर म्हज्या कुटुंबाचो एक इश्टी थंय आयलो. And after the retreat, got over in the evening time, केदळा रितीर मुगदाली सांजेच्या वेळार, now I was about to leave from that hall. हांव थंय जावन हॉलांत भायर येवचेर I आसली. just saw them and I went to greet them. Arey, you all had come. हांवें वचून तांचे लागीं उलयले, तांकां विश केलें तुमी आयल्यात. You know what they said? आनी तांणी कितें म्हणलें? They said, I was just sitting in the side of you. हांव तुज्या सायडीक तर बसून आसली. But we were just noticing you. You were like in some another world. तूं खंयच्या की संवसारांत आसल्या बरी दिसताली. That much you were like focusing and like concentrating in the word of तुमी God. तितले चीत गमान दिवन तूं देवाचे उतर आयकताली. Hallelujah. Hallelujah. Now thank God for giving me that confirmation that I was really engrossed in the word of God, that even people noticed that. कित्याक देवा कारगान दिता त्या लोकां मुखार तरी म्हाका कळी जालें. Hallelujah. Hallelujah. Now at that time, that could be the offense for me. जावंक पुरो त्या वेळार ते मन दुखीचे विशय जावंक आसले. They said it in Konkani, आमी तुज्या सायडीक बसलेली, तुका तूं आमकां पळोवन पसून तुवें घेवना. वय वय, करेक्ट. कोंकणी सांगे तूं आमचे देगीन आसले, तुवें म्हाका पळोवंक येनाय म्हणीत. Because that family said to me, we कित्याक? Were just sitting next to you, you didn't even care that we are there and you did not even helloed us. की हांव तुज्या आमच्या देगीन आमी तुज्या देगीन बसल्यार तुवें आमकां विश करूं ना But हालोय म्हणून. But the truth is, I never saw them पूण सत कित्याक म्हळ्यार because हांवें my तांकां पळोवंकूच focus ना. Was there on the preacher. कित्याक म्हजें ध्यान ते कोण शिकोवन दिता ताचे वयर And my आसलें. Ears was on what he was saying. कितें तो सांगता ताचे वयर म्हजें कान आसलें. That is why even God says, pay attention to my word. त्या देखून देव सांगता म्हज्या उतराक ची दी. Incline thine ears unto my saying. म्हज्या सांगण्याक कान दी. Hallelujah. Hallelujah. Then only those words will become healing to your flesh. तेन्ना मात्र देवाचे उतार तुज्या कुडीक भलायकी जावन आसतले. Hallelujah. Hallelujah. Now you must be saying the healing only for your body. तुवें Every area, maybe the wounds, the hurts, what we have inside of us. भलायकी आमच्या कुडीक मात न्ही, आमच्या काळजा भितर मना भितर हरी एकाक ते वखद जावन आसतलें. Healing for those areas. हरी एक एरियान. I surely I can say every one of us we might have the hurts from somebody. खंडीत जावन हांव सांगता हरी एकल्याच्या भितर कितें ना कितें ना दूख Yes आसा. or no? वय की Is न्ही? there anyone who has no hurts or never got hurt? कोणी म्हणी आसात की दूख वचून नासली, दूख तूं जायनाटली, कोणी म्हणी आसात की? Is there anyone here like that? आसात की तेली कोणी म्हणी हांगा? But when you be and you are in pain, right? तुमच्या भितर दूख आसा वय की? That wound is there, right? गाय आसा वय की? But when you begin to pay attention to the word of God, केदाळा देवाच्या उतराक तुमी ची दितात, that word becomes healing in those areas. आ ते उतार वचून ते भलायकी सारखे करता, हर एक सारखे करता. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. हर गांजीजो. But for that, we need to seek. I went to tell my testimony to tell you when I seek the Lord, when I asked help for Him, and I said, "Lord Jesus, where are you?" हांवें त्या देखून तुमी देवाक सोदूंक आसा, कित्याक हांवें साक्ष सांगतना सांगलें, हांवें देवा लागीं विचारलें, तूं खंय आसाय? And God revealed Himself to me through the teachings. कितें देवान म्हाका ताका सुगडापे केले त्या शिकोवण्या मरिफात. And from that day till today, त्या दिसा तावन आज पर्यंत no turning back from His word. ताच्या उतरा जावन हांव फाटीं परतो ना. But every day getting stronger and stronger as continuing in the word of तरी God. एका दिसा बळादीक बळादीक ताच्या उतरान हांव बळादीक जाल्या. Now you must be thinking, "Oh, she's so much deep into the word of God." आ, तुमी चिंतूंक पुरो ती देवाच्या उतरान मस्त गुणायंत आसा. Yes or no? वय की So न्ही? even anything happens, she can easily deal with the पूण situation. तिच्या जिवितांत कितेंय जाल्यार ते इजिली ती डील करतली. But if I close this book and put it aside and doesn't read the book or doesn't have that relationship with the word, जर तर हे देवाचे उतार बंद करून सायडीन जाता, ताच्या एकवट हांव जियेना थर, whether it is 3 years, जावंक पुरो 3 वर्सां, 5 years, 5 वर्सां, 10 years, 10 वर्सां, it would be like I'm nothing तर हांव before the कांयच enemy. ना, कितेंच करूंक म्हाका शकना. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. हर गान So जेजू. every day this book has to be open. त्या देखून हरी एका दिसा ओ बूक उक्ते करूंक आसा. And then you read that word आनी देवाचे उतार ते वाचूंक आसा. because the word is God Himself. कित्याक देवाचे उतार देव जावन आसा. Because one brother was telling me one day एका ब्रदरान सांगले एक दिसा, that day and night I listen to the word of God, दीस आनी रात हांव देवाचे उतार आयकता, but I don't read the Bible. पूण हांव पवित्र पुस्तक वाचना. Can happen like this. अशें जाता गी? But is it okay if like this? अशें केल्यार वडना गी? आ. Sometimes we listen and listen and listen, but when the battle comes, we give up. कित्या पटी जायते पटी आयकता आयकता, पूण समस्या येता, झूज येता, आमी सोड सोडटा. Jacob says, "Don't be just the hearer, ताका जाकोबाच्या पत्रान बरयता, खाली आयकोनचें मात but न्ही, also be the doer." पूण कितें उतार सांगता ते खरा. But when you hear the word of God, the teachings, it's good, हे तुमी कितें शिकोवन आयकता ते बारी बरें, but that word also has to be fallen into practice. पूण कितें शिकला ते जिवितांत तुमी वापरूंक आसा. But if we listen to the teaching only and doesn't open the Bible and doesn't do the notes and whatever the God teaches you or gives you the revelation, जर तर तुमी देवाचे उतार आयकतात पूण कितें उतार सांगता ते करिनात, उगडापान दिता ते पाळिनात जाल्यार, in the time of battle it would not help you. तुमच्या झुजाच्या वेळार कांय उपकाराक पडचें ना. Now somebody would say, "I don't know to read and write." थोडी सांगू पुरो, म्हाका वाचूंक येना, बरोवंक जायना. So what we shall do? तर आमी कितें करीजे? Even there is answer for those people. त्या तसल्या व्यक्तीक पवित्र पुस्तकांत जबाब आसा. Disciple, they knew how to read and write, the fishermen. शिसांक कळीत आसले की ते मातली पाकतले, तांकां बरोवंक The आनी वाचूंक fishermen. वाचूंक कळीत आसले. Fishermen. मासली पाकतले. Whose letter are we learning today? आज कोणाची पत्र आमी वाचता? How did they write? ते कशे तांणी बरयले? How did they got the revelation? कशे तांकां उगडापण मेळ्ळें? How this happened? कशें साध्य जालें? When you are connected to the vine, केदाळा तुमी त्या दाखवली सांगता एकूण and आसतात, whatever word what you hear, कितें तुमी उतार आयकला. there are people who are blind, they don't know, even they understand, they don't know to read. जायते जाणांक कशें वाचचें म्हण कळना, थोड्यांक दिसना How they वाचूंक. are walking by faith? कशें ते बावार्थान मेटा काडटात? How they do that? कशें ते करतात? When we are listening to the teaching day and night, कशें ते दीस आनी रात उतार आयकतात? our mouth is open. तांचे सॉरी, तोंड उक्तें आसता. Our mouth is open. Are we talking? आमी उलयता. When we are listening, आमी आयकता. Speaking the word same what you are listening, you are repeating? तुमी कितें आयकता तोंडार उलयतात? No. ना. When we listen to the teaching, do खाली we ऐकता repeat हूं. what we are listening? खाली आयकता मात्र वय गी? No, right? Wait, But when you are reading the Bible, does the word comes in your mouth? केदाळा तुम्ही पवित्र पुस्तक वाचतात तेदाळा उतार तुमच्या तोंडात भायर येता. When you put your headset on, केदाळा तुमचे इयरफोन घालतात, listen to the teaching, ते शिकवण ऐकतात, is your mouth is open at that time? त्या वेळार आमचे तोंड उक्ते असता. When you're listening to the teachings. केदाळा शिकवण ऐकूच्या वेळार. Okay, let's make it simple. I know you all are not understanding this part. होतो. When you put your headset and listening to the teaching, केदाळा तुमच्या कानात इयरफोन घालून तुम्ही शिकवण do you ऐकतात, speak what you are listening at that time? तुम्ही किती ऐकून आसात This ते mouth is quiet, right? The तोंडार mouth is उसरतात shut. की त्याला तोंड दबून असतात वय की. But when you read the word of God, does the word comes in your mouth? केदाळा देवाचे उतार बायबलांत कान तुम्ही वाचतात तेदाळा ते उतार तुमच्या तोंडात भायर येता की. Yes or no? वय की नाही? So when I listen to the word of God, but if I do not confess the word of God with my mouth, जर तर देवाचे उतार हांव ऐकता तोंडार हांव देवाचे उतार उसारिना तर it will not work for me. ते म्हज्या जिवितांत काम करिना. Because the power is when you confess. केदाळा ताका उतराक सकत आसा म्हळ्यार ऐकाले उतार तोंडार उसारीचे. Hallelujah. Hallelujah. So even if you are listening to the teaching and if you don't know how to read and write, जर तर तुम्ही देवाचे उतार ऐकता तर तुमकां बरोवंक कळना वाचूंक कळना, when you listen to that word of God, make a habit that you repeat and speak that same word what you listen. कितें तुम्ही ऐकतात तेच उतार तुम्ही तोंडार उलोवंक प्रयत्न करा. Problem solved? त्याला तुमच्या समस्या पर्याय जाले. The one who doesn't know to read and write, कोणाक बरोवंक येना वाचूंक येना, you can hear the word of God now. तुमकां आयकूंक जाता वैगी. So when you listen to that word, केदाळा तुम्ही उतार ऐकतात make a point that you speak the word of आणि God. ते उतार तोंडार उलया. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. So when the storm comes, I think we could not even touch the teaching. It's okay, no problem. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. But okay, let's not go there because it's a very big teaching. Now there is a verse in 2 Chronicle 20:20. तातून त्याच अध्यान मुखार विसाव्या अध्यान Okay, at least विसावी we ओळ can take that म्हणटा. Verse 20:20. We'll go directly there. Okay, shall we read that? आमी वाचया दुसऱ्या English, English. We'll read in English. Early Early the the next morning, Early the next morning, the army of Judah went out into the wilderness the army of Judah went out into the wilderness of Tekoa. Of Tekoa. On the way, On the way, Jehoshaphat stopped and said, Jehoshaphat stopped and said, said, "Listen to me, "Listen to me, all you people of Judah all you people of Judah and Jerusalem, and Jerusalem, believe in the Lord your God, believe in the Lord your God, and you will be able to stand firm. And you will be able to stand firm. Believe in his prophets, Believe in his prophets, and you will succeed." And Change you in will KJV, please. Succeed." KJV, KJV. दुसऱ्या दिसा सकाळी फुडें ते तेकोवाच्या अरण्या गेले. ते भायर सरताना जोशपाटान येवन म्हणले, जुदाच्या लोकांनो, जेरुजलेमाच्या निवासियांनो, म्हाका आयका. सेरस्परा तुमच्या देवाचेर पातेनी दवरा आनी तुमी थीर रावतल्यात. ताच्या प्रवाद्याचेर विश्वास दवरा आनी तुमकां जैत लाभतले. Believe in the Lord your God. सतमाना तुमच्या सोम्या देवाचेर. Now, believe in the beginning, we have learned something. What is the meaning of believe? Believe म्हळ्यार कितें म्हूण आमी शिकले हांव. सतमानचें म्हळ्यार कितें? पातयेवचें म्हणल्यार. पातयेंचें म्हळ्यार कितें? सतमानचें म्हळ्यार. When we say I believe in the word of God, there जर- is an action corresponding to the message what is given. कित्याक संदेश ऐकून त्या प्रमाणे हांवें कार्य करूंक आसा ताका म्हणजे तुमी सत मानतात म्हूण. Hallelujah. Hallelujah. Now, he says, believe in the Lord your God, so shall you be established. Believe, go a little कित्याक down. तुमी तुमच्या देवाचेर तुमी सतमाना म्हणटा तो. And believe in his prophets, so shall you prosper. कित्याक ताच्या प्रवादाचेर विश्वास दवरा म्हणटा जैत लाभता म्हणटा. And the next verse. आनी मुकली वळो तुमी ती रावले. And when he had consulted with the people, आनी लोकांची सलाह घेतल्या उपरांत ताणें he appointed singers unto the Lord, थोड्यांक सेरेस्परा खातीर गितां गावंक नेमले. And that should praise आनी तांणी गितां गावंक नेमले. The beauty of holiness तांणी पवित्र बुस्तागिनेचो सैन्या मुखार वचोंक जाय आसले आनी अशें गायन करूंक जाय आसले. And that should praise the beauty of holiness तांणी पवित्रपणाच्या विशयांत सांगूंक जाय आसले. As they went out आनी ते भायर गेले before the army सैन्या मुखार गेले and to say, आनी तांणी सांगूंक आसले, "Praise the Lord, praise the Lord, for his mercy ताची काकोलटो endures endures forever." बरेबर. सेरस्पारची वाखाणी करा कित्याक तसो विश्वासी मोग ससनाक ताकता. Praise the Lord Praise the Lord. For his mercy ताची काकोलटो endureth ससनाक forever. आणि ससनाक बाळटा. Praise the Lord ते अर्गा For his वखाणी करा. mercy ताची काकोलटो endure endures forever. Forever. Now, when they were singing this, praise the Lord for his mercy endureth forever, केदाळा- did he won the victory at that time? ते वेळा ताणें म्हणलें सरस वाखाणी करा कित्याक तसो विश्वासी मोग ससाक ताकता तेन्ना तांकां जैत मेळ्ळें की? Did he got the victory at that time? त्या वेळार तांकां जैत मेळ्ळें की? No. ना. He did not, they did not won the victory at that time in the natural. स्वाभावीक रितीन त्या त्या वेळार तांकां जैत लाभोंक नासलें. But what we saw in the beginning is when the army, the three armies, when he got the message that army is coming against you, he got into fear, but immediately he seek the Lord's help. केदळा ताका पयलो संदेश संदेश आयलो व्हडलो कसो जमो ताच्या फाटल्यान आयला म्हणून तेन्नाच तक्षणच ताणें देवाची सलाह घेवंक सुरू केलें तेन्ना. Hallelujah. Hallelujah. And now they prayed. आनी ताच्या उपरांत ताणें मागलें. We read till 6, right? आमी सव्या वळींत वाचले ते. I want to show that. Okay, put 13th verse, please. तेरावी वळो. जुदाचे सर मनीस आपल्या ल्हान भुरग्या बायल आनी पुता सवे सरस्पा समोर उबे आसले. Okay, in this place, when they all got together and they were seeking the Lord's help, त्या जगांनी ते सांगाता मेळ्ळे आनी देवाची ससाय मागूंक लागले. the Holy Spirit came upon one of the person, पवित्र आत्मो एका व्यक्तीचेर ते आयलो. and all Judah stood before the Lord with their little ones and their wives and their children. अरे एक जुदा ताची बायल भुरगीं अरे एक मुखार सांगात आसले. Then There's upon Mukar. Jahaziel, the son of Zechariah, the son of Benaiah, the son of, okay, go a little down. त्याला सरस्मात्मो जकरिया पुता जाजिएलाचेर Okay, Levite and the son of Aspa. Came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation. त्या सक्कड समुदायामध्ये देवाचो आत्मो आयलो. Today, brother was saying capital S means whose spirit? तर कॅपिटल एस जाल्यार खंयचो आत्मो, कोणाचो स्पिरिट आत्मो? Capital S means the Holy Spirit. God's Spirit. S जाल्यार Now, do you see the देवाचो capital S आत्मो. over there? हांगा आता कॅपिटल एस आसा वयगी. And came the Spirit of the Lord in the midst of the congregation, so देवाचो आत्मो थंय असलेल्या हरी एकल्या लोका जम्यामध्ये आयलो. And he said, Hearken you, listen you all, आणि तो म्हणालो ऐका all Judah, सकट जुदाच्या लोकांनो, and you inhabitants of Jerusalem, तुम्ही जेरुसलेमाचो निवासी and you King Jehoshaphat, आणि तू जेशपाट राया. Thus says the Lord unto you. देव तुका अशें सांगता ऐक. Read that, be not be afraid, सरस्पत तुका अशें सांगता आपण be not be afraid, वंशल जमो पण भिये नाका. Be not be be afraid, not be afraid. Be not be afraid, भिये नाका. Be not be afraid. जमो पडून भिये नाका. When your enemy is coming against you, the Lord has to say to you, be not be afraid. केदळा दुस्मान तुमच्या विरुद्ध येता तेन्ना तुमी देव सांगता तुमी तांकां पळोवन भिये God नाका. says, do not fear. तुमी भिये नाकात. Thus says the Lord unto you, be not afraid, nor dismayed by the reason of this great multitude, कित्याक तूं देयसणी नाका कित्याक हे झूज तुमचें न्ही. For the battle is not yours, but कित्याक God's. हे तुमचे झूज न्ही बगार देवाचे. So the battle what you are fighting in your life, or the storm which has come into your life, तुमच्या जिवितांत वादळ आसा कित्याक तुम्ही आज झूज झुजून आसात. God is telling you the same thing. Do not be afraid, do not dismayed. देव तुमकां सांगता देयसणी नाका भिये नाका म्हणटा. The battle belongs to me. कित्याक हे झूज म्हजें जावन आसा. God says the battle belongs to me. कित्याक हे झूज म्हजें जावन आसा. The battle what you have in your life, and with that battle you have come here, तुम्ही ह्या झुजा मरिफात जो ह्या जाग्यार तुम्ही हांगा आयल्यात. The Lord says that battle belongs to me. ते झूज तुमचे न्ही ते झूज म्हजें जावन आसा. God is telling you that battle what you are facing right now, the storm what you are facing right now, the situation what you are facing right now, the sickness what you are facing right now, the crisis what you are facing right now, the broken relationship what you are facing right now, that belongs to me. कितें तुमच्या जिवितांत आज झूज फुडकन आसात वादळ फुडकन आसात पिडा आसा समस्या आसा ते तुमचे न्ही अरी एक ते झूज म्हजें जावन आसा म्हणटा. And He's telling you, be still, त्या देखून तो एकच सांगता तूं शांत राव. Be calm. तूं शांत राव. You stand on my word, तूं म्हज्या उतराचेर राव. This battle belongs to me. कित्याक हे झूज म्हजें जावन आसा. He has only one answer for you, that I am with you कित्याक तो एकच सांगता तुका जबाब दिना हांव तुजे सांगाता आसा. And I will never leave you nor forsake you हांव तुका even for a moment. हरी एका घडी हांव तुका सोडिसो ना हांव तुका सांडिसो ना म्हणटा. Be at rest. तूं विशयवंत राव. You stay connected to me. तूं म्हज्या सांगात एक कोटान राव. You don't think of taking the revenge. तूं द्वेश आगे काडूंक तूं मुखार सरनाका. You don't think of paying back. तूं फाटी दिवंक तूं पळय नाका. You don't think of that you are left alone. तूं चिंती नाका तूं एकसुरो म्हणून. You don't think that nobody helps you. तूं चिंती नाका कोणी तुका कुमो खरी ना म्हणून. You don't even think that nobody comes in your rescue. जावंक पुरो कोणी तुका बचाव करूंक येनात म्हूण तूं चिंती नाका. I am there for you. पूण हांव तुज्या सांगात आसा. Because this battle, what you are fighting today, कित्याक तूं आज कितें झूज झुजून आसाय it belongs to me. ते म्हजें झूज जावन आसा. That is what God is telling you right now. ते जावन आसा देव तुमकां ह्या घडये सांगता. And if you believe on that, जर तर तुमी हे सत मानतात, and when your mind is stayed on the Lord, जर तर तुमी ताच्या एकवटान रावतात वर्तरांत, you will be at rest खंडीत जावन तुमी विशयावंत आसतल्यात. And you would only say, आनी तेन्ना तो म्हणटा, "Praise the Lord. Praise the Lord. You are so good. तूं बरो. Your love, तुजो मोग, your mercy, तुजी काकूळ, your compassion, तुजे बिरमोत, your goodness, तुजें बरेपण, your kindness, हरी एक your kindness, gentleness हर एक your gentleness, faithfulness, तुजें बरेपण, विश्वासीपण endures forever." हरी एक ससनाक ताकता. Praise the Lord. Praise the Lord. You are so good. तूं बरो देव. You deserve the glory. तूं तुका महिमा फावो. You deserve the praises. तुका अर्गां स्तुती फावो. You deserve everything, Lord. तूं हरी एक तुका फावो. Battle belongs to you. कित्याक झुजू मजे जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Praise you, Jesus. Praise you, Jesus. Hallelujah. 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 Go to the next verse, please. 16th verse. And now, there is something for you and I to do. पळय आतां आमकां कितें हांगा आसा. Can we take just a 15 minutes more? आमी एक 15 मिनटां काणी यागी. Tomorrow go you down against them. Behold, they come up by the cliff of Ziz, and you shall find them at the end of the brook, before the wilderness of Jeruel. Okay? फाल्यां तांचे कडेन झुजाक भायसरा ते जिजाची गाठी सोडून वयर येतले ते तुमी पळयतल्यात आनी तुमी जेरुएलाच्या अरण्या मुखल्या फालक्यांत अंतपरार तांचेर धाड घाला. Hallelujah. Hallelujah. And 17th, he say, "You shall not need to fight in this battle." पूण हांगा काल म्हणटा पूण तुमी झुजू झुजोंक जाय म्हूण ना. You shall not need to fight in this battle. पूण तुमी झुजोंक जाय म्हूण ना. Where the great multitude पळय आतां व्हडलो एक जोमो has planned to come against one. एका राया विरोध आयला सांगाता मेळोन. And God is telling, "You shall not need to fight in this battle." तुम्ही हे झुजू झुजची गरज ना म्हणटा तो. Hallelujah. Hallelujah. In the small, small things, it looked like a big issue for us. जायत्या पटी ल्हान ल्हान संगत्यो आमकां व्हडल्यो संगत्यो बरी दिसतात. Yes or no? वय की नाही? When we look unto the life of Josephat in this scenario, पूण ह्या सन्निवेशान जेजोफाचें जिवीत पळया. he got a message, a great multitude is coming against व्हडलो you. लोकांचो जोमो ताचे विरोध आयलो. But there is one step you need to take, and that is needed. Seek the Lord in that situation. पयले मॅट तुमी काडूंक आसा त्या परिस्थितींत देवाक तुमी सोदूंक आसा. Speak the goodness of God, what you have experienced in your past life. तुमच्या आदल्या जिवितांत देवान कितें केलां बरें पण ताच्या विशयांत उलया. Start opening your mouth and declare what He has done for you through our Lord Jesus Christ. कितें जेजू क्रिस्ता मरिफात कितें केलां हरी एक तोंड उसान उसारा. When you see the enemies coming against you, open your mouth and say what the blood of Jesus has done for you. हरी एक कोण विरोध तुमच्या येता दुस्मान जेजूच्या रक्तान कितें केलां ते उलया. Hallelujah. Hallelujah. And when you start declaring and confessing out of your mouth the goodness of God, just the way what Josephat did, you are the God of our ancestor, you did this, you are almighty, you are all powerful, and nothing can stand before you. कशे जोशपता रायान ताचे विरोध येताना तोंड उक्ते केले आणि पूर्वज देवाची महिमा केली स्तुती केली स सत्य वंतो ताच्या मुखार कितेंच रावंक शकना म्हूण तो पातयेलो. And when you begin to confess like this, you केदाला declare how big God is in your eyes. ताच्या ताणें कशें ते उसारले तसं बरी तुमी हे करता जाल्यार देवाची महिमा तुमी पळयतले. And when you begin to see God greater and greater, greater and greater in your eyes, the multitude who is coming behind you would be like a dust for you. केदाळा तुमी देवाक वयर आनी वयर वयर उंच जातात उसारन तेन्ना तुमचे विरोध येतले हरी एक ल्हान ल्हान खणा बरी दिसतले तुमकां. Hallelujah. Hallelujah. And now God is telling, "You shall not need to fight in this battle." त्या कोण तो म्हणटा तो मी आता झुजची गरज ना म्हणटा. Now you set yourself, stand you still. आता तुम्ही काले करीजे तुम्ही झुजूंक जाय म्हण ना तुम्ही वचून तुमच्या तुमच्या जाग्यार रावा You तितलेच. take your position, be stand you still and just see आणि तुम्ही जाग्यार रावा तितलेच आणि Just पळया see. आणि पळया. And see आनी पळया the salvation of the Lord with you. साल देवाचे सलवासांव तुमचे सांगात आसा म्हणटा. Hallelujah. Hallelujah. What is the meaning of salvation? तर सलवासांव म्हळ्यार कितें? Saved, right? Saving, victory. जैत. Yes or no? वय गे? Now, did we are we saved? Did we receive salvation? आमकां सलवास सलवासांव When did we मेळ्ळा की receive salvation? कशें मेळ्ळें? केदळा मेळ्ळें? Arey, if that answer you are not able to give, then we have to start from A, B, C, D. Hallelujah. Hallelujah. Tea is ready? Okay. So he says salvation is when we receive Jesus, our Lord God and Savior, we are saved. We receive the salvation, and that is a complete package. Like we received an eternal life, we got a healing, and deliverance and everything. आमी कसं जिवीत केदळा मेळ्ळें म्हळ्यार केदळा आमी जेजूक आमचो सुमी सोडून धर्म स्विकार केलो त्या सगळे सलवासांव मेळ्ळें. Yes or no? सलवासांव म्हळ्यार संपूर्ण एक पॅकेज जावन आसा. सस्नाचें जिवीत, भलायकी, समृद्धी, हरी एक सांगाता मेळोवन जावन आसा तें salvation. So you be stand still and stand you still and see the salvation of the Lord with you, O Judah and Jerusalem. Fear not, nor be dismayed. Tomorrow go out against them. त्या देखून तो म्हणटा तुमी झुजची गरज ना, तुमी वचून तुमच्या तुमच्या जाग्यार रावा आनी सरस्पत तुमकां जुदाक जेरुसलेमाक कशें निवारतलो म्हूण पळया. भियेनाकात वा सही सांडी नाकात, फाल्यां तांचे विरोध सुजाक वसा आनी म्हणालो. Are you not confused with the first line and the middle last line? आता तुमकां पयली लायन आनी ही अखेरीची नेम वळ पळयतना कन्फ्युजन जाता की? What is he saying in the first line? You shall no need to fight in this battle. पयली वळ म्हणटा पूण Sister. तुमी झुजची गरज ना म्हणटा. At least you could point out no that thing. What is he saying? You shall no need to fight, no need to fight in this battle. The last line he is saying, tomorrow you go out against them. पूण निमाणी वळखान तांचे विरोध झुजाक वसा म्हणटा. Stand still, and now again he's saying, tomorrow you go out against them. Ah, that means you know the word, ah, and simply you are raising all the questions from behind. She knows the word in her heart. Hallelujah. Praise God. You heard this before. So you should have been kept quiet. No, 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 I don't know. Okay, are you not confused with this? He is saying, you shall no need to fight in this battle. And at the same time, he said, tomorrow you go out against them. पळय हांगा बरयला पूण तुमी झुजाक झुजूंक जाय म्हूण ना, पूण निमाणी वळ म्हणटा तुमी जयी सांडी नाकात, फाल्यां तांचे विरोध झुजाक वसा म्हणटा. So if God is telling you, you just keep quiet but go against your enemy. एक फावटी म्हणटा ओगोत राव How आनी does that sound? कशें दिसता? एक फावटी म्हणटा झुजाक वसा म्हणटा, हांगा वसा नाका म्हणटा वयर. Hallelujah. कशें दिसता हें? But he says, for the Lord will be with you. कित्याक म्हणटा स्वामी तुमच्या सांगाता आसा म्हणटा. Now God is telling them, the victory is yours. कित्याक देव कारले सांगता म्हळ्यार जय तुमचें जावन आसा. I will fight for you. हांव तुमचे बस झुजता. Battle belongs to me. कित्याक झूज म्हजें जावन आसा. And you have to be still. तुवें कांय काल शील रावाचें. But at the same time, he said, fear not, nor be dismayed. Tomorrow you go out against them. तो मुखार म्हणटा भियेनाका, देय सांडी नाकात, पूण फाल्यां वचून झुजा म्हणटा तांच्या मुखार. If God would have said, I will finish the all the enemy, all the armies which coming against you, you sit in your house, can that be the step of faith? तर घरा बसून हांवें म्हज्या विरोध आमच्या सर म्हज्या दुस्मानाक घरा बसून हांवें जेजू देव काल सांगता ते केल्यार जाता की ते भावार्थाची मॅट जावन आसा की? Can that be the step of faith? ते भावार्थाची मॅट जावन आसा की? They are sitting in the house, ते घरा बसून आसात. and enemy is coming and God is killing them. दुस्मान आयले देव अरी एकल्याक जुशमान आसा. Would they be stepping out by faith then? ते तर ते भावार्थाची मेटां काडून आसात की? Okay, I'll relate my testimony to this. हांव म्हजी साक्ष एका तुलान करता. I said the word of God, praise the Lord, you're so good, your mercy endures forever. हांवें सांगलें देवाचें उतर सांगलें तूं बरो देव, तुजी मोग आनी तुजी काकोळ सस्नाक दाखता म्हणून. But yet the report came against me. Report म्हजे विरोध आयलो. Now, do I have to take the step of faith and still believe that by the wounds of Jesus she is healed? त्या वेळारय आमी भावार्थाची मेटां काडीचे वैगी जेजूच्या गायनी ते गूण जाला म्हणून. Yes or no? वैगी न्ही. If after looking at the report, if I would have said word of God is not working for me, so I would not use this anymore. जर तर हांव रिपोर्ट पळयल्ले हांव सांगता हो देवाचे उतर काम करना म्हळ्यार म्हाका ते उपयोग करूंक जायना वैगी. Hallelujah. Hallelujah. When we say it is faith, जर आमी सांगता ते भावार्थ म्हणल्यार there is an action for faith. तातूंत कार्य आसूंकच आसा Faith भावार्थाची. is not you are sitting still and doing nothing. भावार्थ म्हणल्यार खाली बसून कांय करूंक करिनासतना आसचें न्ही. In another words, faith is not passive, but faith is active. कित्याक भावार्थ क्रियात्मक जावन आसा न्ही काय म्हणटा पॅसिव. Are you following? समजता तुमकां? Faith is in action. कित्याक भावार्थ म्हणल्यार कार्यांत घालचें जावन आसा. When Father Abraham, he accepted the command of God, केदळ अब्राहमान देवाचे उपदेश उतार पडले. when God tells him you need to give the sacrifice of your son to whom you love, देवान सांगले तूं मोग करतल्या तुज्या पुताक बली भेटय म्हणून. he takes his son and go towards that altar. पूण ताणें ताणें आपल्या पुताक घेतलो आनी बली भेटोवंक तो गेलो आल्तारीक. And believing that nothing would happen to his son because God gave me promise through that son. कित्याक तो सत मानले ताणें म्हज्या पुताक कितेंच बादाक जावचें ना कित्याक देवान ताका बसावणी दिल्ली. And he tell to his servant, you stay here, we would go, we and the lad would go worship and we come back. त्या देखून आपल्या सेवकांक तो म्हणालो तुमी हांगा रामा रावा आमी हांव आनी म्हजे पूत वचोन बलिदान पेटोवन फाटी येतले हांव म्हणाला. Now, is his faith get into action? तसो आतां भावार्थ कार्य रुपाक ताणें That घालो he की take his son and go on the altar and the son is asking, where is this sacrifice? तसो पुताक घालो काणकोण तो बली पेटोवंक गेलो की पुतान विचारले की खंय आसा बली म्हणून. And again he says, God would provide. कित्याक परत ताणें सांगलें देव तो आमकां दितलो म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. Now, if he wanted, he could have questioned God, right? You gave me the promise and now you're telling me to sacrifice this son, which is the only son. And then what about the promise that I become the father of many nations? आतां ताका एक सवाल गलीत आसलें की तुवें सांगलां ताच्या मरिफात तुका हांव संतत करतलो आतां एकाच पुताक बली बली पेटय तूं म्हणटाय म्हणून ताका इसार येत आसले की तर हांव जायते जाणो बापाय कसो जालो म्हणून इसार इसार येत आसले की. But did he stepped out in faith? पूण ताणें भावार्थान मेटां काडली की. Do they have to go out against them in faith? ते तांचे विरोध तांणी मेटां काडली की. Believing that the battle belongs to the Lord? कित्याक तांणी सत मानलें की हे झूज देवाचें जावन आसा म्हणून. Hallelujah. Hallelujah. Are we following? So आमी the, हे समजता हांव. the storm, the situation, what we face in our life, कितें आमच्या जिवितांत आमी वादळ फूड करनासा हांव. every individual know what storm you are facing in your life, तुमकां correct? हर एकल्याक वैयक्तीक कळीत आसा तुमच्या जिवितांत खंयचें वादळ आसा म्हणून. Now God is speaking to you through these stories or through these things what has happened in the in the in the in the Bible. देवान आमच्या लागीं उलयता बायबलान कितें जाला आमच्या साक्षे मुखार जावन तो हे रितीन जावंक पुरो. And God speaks to us through his word. कित्याक तो देव ताच्या उतरां मरिफात आमच्या लागीं उलयता. God is now speaking to you through this word आतां देव ह्या उतरां मरिफात तुमच्या लागीं उलोवन आसा. and revealing it to you what you need to do when you are facing any battles in your तुमकां life. कळीत करून आसा तुमच्या जिवितांत हे तरेचे झूज आयल्यार तुमी कितें करचें म्हणून. In every storm what you face, कितें तुमच्या जिवितांत वादळ येताना कितें करचें म्हणून. that we need to take a step of faith, त्या देखून आमी भावार्थाची मेटां काडूंक आसा. knowing that the battle belongs to God, कित्याक आमकां जाणा जाय जे हे झूज देवाचें म्हणून. and take that one decision to stay connected to Jesus एक आमी निर्धार घेवंक आसा जेजूच्या एकवटान रावंक and allow Jesus to fight the battle. आनी देवाक आमी सोडीचे जेजूक झुजूंक. And our job is to stay connected and to bear the fruit. आमचे काम फकत जावन आसा दाखवलें आसा एक जावन एकवट रावन That फळां is, दिवचें. that is what we are called to do today. त्या देखून आमकां देवान आपण दिला हे करूंक. The desire and the heart of the Lord towards us is कितें देवाच्या काळजांत आशा आसा आमचे आमचे खातीर that we become like His Son. आमी ताच्या पुता जेजू क्रिस्ता बरी जायचे म्हणून. And without bearing the fruit of the Spirit, can we show that we are the children of God जर तर आमचे ते आत्म्याचे फळां or ना become like जाल्यार Jesus? जेजू बरी या देवाचे भुरगीं म्हूण दाखोवंक जाता. If I say I am like Jesus and then there is no fruit of the Spirit, जर तर हांव सांगता हांव जेजूसो या जेजू बरी म्हणून जर म्हजे ते फळां ना आसल्यार can I say I जाल्यार am like Jesus? हांवें जेजू बरी रावूंक साध्य आसा. Can I say that I am connected to Jesus? हांवें सांगूंक साध्य आसा हांवें जेजूच्या एकवटान आसा म्हणून. This king stayed connected to the word what has come to him through the Spirit of God. कशें आत्म्याच्या मरिफात ओ राय देवाच्या उतरान कितें सांगला त्या उतराक एकवटान रावलो. Put that word into practice and stepped out and went against them. आनी त्या भावार्थान तांणी ते मेटां काडली देवाच्या उतरा प्रमाणे. And at the same time, 20:21 verse, we say that he declared, praise the Lord, you are so good, your mercy endures forever. आनी 20 21 वळींत म्हणल्या बरी तूं बरो देव तुजो मोग आनी तुजी काकूळ ससनाक ताकता म्हणलें And तांणी. they, as they went on praising and praising and praising God, आनी अशे अर्गां अर्गां दिवन ते मुखार मुखार गेले. and by the time, by faith, when they stepped and went, ahead or went into that battlefield, when they came out, there should be a, in the natural, there should be a fear, right? Naturally Three armies are coming against me. एक And God is telling, still you go. विरोध आयले. That is the step of faith. ते जावन आसा भावार्थाचे मेट तांणी Yes or काडले. no? If they would have stayed behind and say, God, you fight, we cannot call it faith. जर तर तांणी म्हणल्यार तूं देवा तूं झुजो तर तांणी फाटीं रायल्यार तो भावार्थाची मेटां न्हय आसली ती. But over here, when God said, you need to go against them tomorrow morning, पूण देव कितें सांगता परत तुमी सकाळी तांच्या मुखार वचूंक जाय. That shows us the step of faith I need to take depending on the word of God in the time of situation. ते जावन आसा भावार्थाची मेटां काडची देवाचे उतार काणगो न्हू. In any of the storm in our life, खंयचेय तुमच्या जिवितांत वाडला वादळ जावंक and when पुरो. You do that, केदळा हे तुमी करतात you are going to see the supernatural things are taking place in your life. तुमच्या जिवितांत अलौकीक कामां तुमकां पळोवंक मेळटली. That long time you're longing for that things to happen. जायते टायम वेळा तावन तुमी तुमचे बरेपण पळोवंक आशेवन आसा तुमच्या And when you जिवितांत. take the step of faith, you would see the things are happening. केदळा भावार्थाची मेटां काडटात तेन्ना मात हे बरेपण पळोवंक मेळटा. Hallelujah. Hallelujah. And as they were praising and thanking God as they were going ahead. Now you tell me, if they were not praising and thanking God, would they be constantly walking in faith or they would be in fear, thinking that what if that enemy comes and attack us? जर तर आर्गां स्तुती जावन मेटां काडूंक नासली जाल्यार तांच्या मनांत कितें आतां आसलें? Because as they were walking, walking towards whom? कोणा मुखार तांणी येता आसले? Go out against them. तांच्या विरोध हेचे. He says that tomorrow you go out against them. तांच्या विरोध दुस्माना विरोध वचचे जावन आसले. Now God is saying, I will be with you. हांव देव सांगता हांव तुमच्या सांगात आसा. But can they see God with their physical eyes? पूण तांच्या फिजिकल ह्या दोळ्यांनी पळोवंक जाता की देव आसा म्हणून? Or just believe the message what the Spirit of God has given them? कितें देवाच्या आत्म्यान तांकां संदेश दिलो ते पातयेवन भावार्थान तांकां मेटां काडीची Do you see आसली. God with your physical eyes? तुमच्या दोळ्यांनी पळोवंक जाता की देव Somebody तुमच्या would सांगात say, आसा? God appeared in my room with the white hair and the long. जायते सन दर्शन म्हाका सांगतात देवान लांब खाले बियर्ड खाड Ah, kes. केस. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जिजो. He says, tomorrow I will go out against them, for the Lord will be with you. Now, when he says, I will be with you, they have to believe it by faith because they could not see God in the physical eyes. कित्याक देवान सांगला हांव तुमच्या सांगात आसा फाल्यां सकाळी तुमी वसा म्हणटाना दोळ्याक दिसना त्यांनी ते भावार्थान सतमानी जे आसले. So, the message what you and I get from this scripture is कित्याक म्हाका आनी तुका आज कितें संदेश ह्या उतरां मेळटा म्हणल्यार faith means believing in the unseen भावार्थ म्हणल्यार दोळ्याक दिसनातल्यो शक्त्यो सतमानचे and trusting God आनी देवाचेर ट्रस्ट करचे before even you see the victory. जैत मेळच्या पयलेच देवाचेर पातयेनी दवरचे. And before even you see the victory, केदाळा जैत मेळच्या पयलेच आमी जैत पळयता. the confession and the praises in your mouth, praise the Lord, you are so good, your mercy endures forever. कितें जावन आसा उसारणी म्हणल्यार देव तूं बरो देव तुजो मोग आनी तुजी काकूळ तूं सस्नाक बळटा. And by faith, they took a step and went against the enemy भावार्थान केदाळा ते दुस्माना विरोध गेले देवाचे उतर praising- सांगता कशे अर्गां दिवन by praising and confessing the word, praise the Lord, you are so good, your mercy endures forever. देवाचे उतार उसान गेले तूं बरो देव तुजो मोग आनी तुजी काकूळ सस्नाक ताकता म्हूण सांगून गेले. And by the time they reached there, केदाळा त्या जाग्यार ते येवन पावले all the enemy has fallen dead. तरी एक तांचे दुस्मान ते पडोवन मेल्ले. The three armies who had come against them, जी तीन सैन तांच्या विरोध आयली they fought with each other, and there was a confusion between these three army themselves. कित्याक तांणी तांचे तांणी तांणी तांचे मदले झूज जाल्ले तांचे ते गोंदळ जालो कन्फ्युजन जालें. And they killed one another. ते एकामेकाक जीवशी मारूंक लागले. Where the fear had come on Jehoshaphat, केदळा भिरांत जोशपाटाचेर आयली and when he seek the Lord, केदळा ताणें देवाक सोदले. God gave the command what to do, देवान कितें करूंक करिजे म्हूण ताका सांगलें. Followed the instruction, पाळोवंक ताची सुचना नियमां stepped out in faith, भावार्थान मेटा काडूंक go to see the enemy is dead, पळया ते पुरा तुजे दुस्मान मेल्यात. And whatever the belonging was there, the gold and silver and all the spoils, कितें तांचे पुरा असले मोलादीक वस्तू भांगार रुपये हर एक. It took for them 3 days together. तांकां ते सांगाता ಒಟ್ಟು करूंक तीन दीस लागले. And that valley today is called the Baraka Valley, which is a valley, blessing valley. ती व्हॅली जावन आसा आजही बाराका व्हॅली जावन आसा आजही ती आशिर्वादीत म्हणटात. Hallelujah. Hallelujah. When God blesses you, जर तर देव तुमकां बेसावन दिता it's in a unique way. तर विचित्र तरान दिता. You can't even think of that तुमकां ते चिंतूंक असाध्य because His thoughts and ways are much more higher than our ways. कित्याक आमची चिंता आनी ताचे वोटो आमच्या वरती जावन आसात. Yes or no? वय की न्ही? Our imagination, our thinking is, we cannot even reach to His thinking. आमचे चिंताप आमचे कल्पना ताच्या चिंतपाक पावूंक साध्य ना. It is beyond our thinking. कित्याक आमच्या वर्ते जावन आसा ताची That is चिंताप. Why we are called to step out in faith and just believe and trust in Him. त्या देखून आमी बवार्थान मॅट करूंक बवार्थान वचोंक आनी ताचेर ट्रस्ट करचें गरजेचें. Hallelujah. Hallelujah. So now, even if the storm is there, you need to do is believe in the Lord, trust in Him, take His instruction, obey the word, and walk on that word. आता तुमच्या जिवितान समस्या असल्यार ताका सत माना देवाचे उतार काण घेया आनी पातयेन ताचेर ट्रस्ट जावन मुखार वसा. I'm not going to tell you when you go back home, you will go without your problem. I'm not going to say that. हांव तुमकां सांगिना की तुमी समस्या नासतना घरा फाटीं येतात But म्हणून. What we are learning is He gives us the instruction what to do. कित्याक आमी शिकोवन आसा ते आमच्या जिवितान ते पाळोवंक तो आमकां सुचना दिवन आसा. Hallelujah. Hallelujah. I don't want to give you all the wrong hope. कित्याक आमकां हांव तुमकां सूख बरो असो दिना. Even the storm is there, जावंक पुरो तुमच्या जिवितांत वादळ the आसा. Instructions are there to follow. पूण ते ते तुमच्या जिवितांत फलितांश पळयजे तर ती सुचना तुमी पाळोवंक आसा. And when He tells us to step out in faith, जर तर तुमी सांगतात हांव बवार्थान मेटा काडटा, by complete trusting on Him, जर तर संपूर्ण ताचेर ट्रस्ट तुमी you दवरतात, won't see the physical evidence. तुमकां दोळ्याक दिसची साक्ष थंय ना. But acting on your faith, पूण तुमच्या बवार्थाक you करण्याक just need to लागून give praises to God, तुमी फकत देवाक अर्गां दिजे. Thanks to Him, अर्गां दिजे. Not for the situation, न्ही त्या सन्निवेशा खातीर, but for in every situation. पूण हरी एका वेळारी देवाक आमी अर्गां दिजे. Do you understand the difference? तुमकां समजले व्यत्यास? Let's not give thanks to God for the situation, त्या परिस्थिती खातीर but आमी अर्गां let's दिवचे praise Him न्ही. In the situation. आमी त्या परिस्थितींत देवाक अर्गां दिजे. So don't praise God because you are in the storm, त्या देखून देवाक अर्गां दिनाकात तुमी वादळांत आसात म्हणून. But in that storm, पूण त्या वादळा वेळारी praise Him देवाक अर्गां दिया and follow the instruction. आणि तो कितें सांगता सूचना पाळा. Hallelujah. Hallelujah. Is it difficult? हे कस आसा की? If it become difficult for you, imagine Jehoshaphat in his time. पळया तुमी तुमकां कस मारता जाल्यार जोशपाटाच्या वेळार पळया कशें जालें. And when you go back home to your room today, you read that 2 Chronicle chapter 20. त्या देखून तुमच्या रुमाक गेल्या वेळार दुसरो इतिहास विसावो अध्याय तुमी वाचा And meditate on every verse. आणि हरी एक उतार ते नियाळ करा. That verse needs to speak to us back. कित्याक ते उतार तुमचे लागीं फाटी उलयता. When I talk to you, you will also talk to me, right? केदळ हांव तुजे लागीं उलयता तूं म्हजे लागीं फाटी उलयता. According to Hebrews chapter 4, verse 12, the word of God is living and active. कित्याक हेब्रू घरांक बारा चवथो अध्याय बारावी म्हणटा देवाचे उतार जिवे आनी क्रियात्मक. So when you talk to God through His word, कित्याक तुमी देवाच्या उतरा मरिफात ताच्या लागीं उलयतात, He also has to reply you in return through His word. तोय ताच्या उतरा मरिफात परत आमकां फाटी उलयता. Because this word is not a dead word, कित्याक हे मेल्ले उतार न्ही. It is alive, ताका जीव आसा. It is living, ते जिवीत जिवंत उतार active, active जावन आसा and operative. आनी ऑपरेटीव जावन आसा. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Praise you, Jesus. अर्गां जेजू. Do you have any question to ask तुमकां कितें सवालां आसात? Related to these teachings? कितें आतां आमी तुमी शिकल्या ताचे वयर कितें सवाल आसात? Or it's clear? समजलें की? Hallelujah. Hallelujah. And I would ask Sister Anita if anybody is calling because they are in the storm. आणि ना तर तुमच्या जिवितांत वादळ येताना सिस्टर अनिता Because I have कोणाकी कॉल clicked करता. All your photos in my eyes. कित्याक हरी एकल्यांची फोटो म्हज्या मनांत आसात. And if anybody would call, I am in this storm and that storm, and call her, जर तर तुमच्या जिवितांत ते समस्या आसा हे समस्या वादळ आसा म्हणून कॉल केल्यार. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Jesus. अर्गांजी. No, I'm not saying don't call. Please call. हांव I'm call not saying करनाका don't call. म्हणना. Please call call. करा. To discuss the word of God, to Deva- get the understanding of the word of God. But don't call and say, I am going through blah, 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 and blah, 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 blah. No. तुमच्या समस्ये खातीर कॉल करनाकात देवाचे उतार उलोवंक डिस्कस करूंक call her all समजूंक the call time. करा केदाय वेळार कॉल करा. But you call her, sister, this scripture, no, I don't understand. Can we just pray together or pray in tongues for some time so that I get the revelation from that? Ki- Call for that. कित्याक हे म्हाका उतार समजना म्हाका ते समजणी जाय आमी सांगता Correct न्ही? मागणें करया म्हाका उगडापान जाय त्या खातीर कॉल करा आनी उलया. Hallelujah. Hallelujah. So let us all stand. त्या देखून आमी उबे रावया सकड. Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. So let us all close eyes. आमचे सग सगळे आमी दोळे धांपया सगळे. Thank you, Jesus. Thank you, Holy Spirit. अर्गां पवित्र आत्म्या. Thank you, Abba Father. सर्गींच्या बापा अर्गां. Lord, we thank you for this wonderful teaching. सोमया ह्या वर्त्या शिकोवण्या खातीर आमी तुका अर्गां दिता. And thank you for opening the eyes of our understanding. हांव तुका अर्गां दिता आमचे सोमनाचे दोळे उक्ते केल्ल्याक. Thank you, Lord, for teaching us हांव सो अर्गां तुका आमकां तुवें शिकयल्या खातीर. To praise you आमी तुका अर्गां दिता in every situation Hari एका संदर्भान and not to shift our focus from your word, Lord. आमचे फोकस तुजे तान आमी काडिना Thank, उतरां. Thank you for this beautiful teaching that you have taught us through the life of Josaphat. अर्गां सोमया हे वर्ते शिकोवण जोशपाटाच्या शिकोवणे मरिफात आमकां दिल्ल्या खातीर. That when enemy planned to come against him, जावंक पुरो दुस्मान ताका नासाक कारण करूंक how he आयले. Humbly come before you and submitted to you कशें कालतेपणान तो तुजे मुखार आयलो आनी तुका समर्पण समर्पिलें and seek the help from you. आनी तुजे तावन ताणें कुमोक विचारली. Lord, in the same way, सोमया त्याच प्रमाणे when the storm comes in our life or in every situation of our life, आमच्या जिवितांत वादळ येताना एक समस्या वेळार you also help us, Lord, that we always come to seek the help from you, आमकां शिकय तुजो कुमोक मागोंक आमकां and through your word, आनी तुज्या उतरां मरिफात we overcome the storm. आमी जैतिवंत जातले हांव त्या Thank you, समस्या Jesus. वयर. अर्गां जेजू. Thank you, Holy Spirit, अर्ग thank you Holi for spirit guiding every one of us. हरी एक तुवें हरी एकल्याक तुवें मार्गदर्शन दिवचें Holy खातीर. Spirit, you be with your children पवित्र आत्म्या तूं तूं आमच्या भुरग्या आमच्या संगात आसा in their storm, in their situation, हरी एका वादळा वेळार and guide them into the truth, ह्या ह्या वेळार सता थंय तूं तांकां पावय that on that truth आनी कित्याक ते सत they see the victory in the manifestation. तांच्या जिवितांत स्वीकार करून ते Thank, पळोवंक. Thank you, Holy Spirit. अर्गां पवित्र Thank you, आत्म्या. Abba Father. अर्गां We Abba make this Baba. Prayer in the mighty name of our Lord Jesus ही Christ. मागणें करता हांव जेजूच्या वर्त्या नांवान. Amen. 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 Thank you, Jesus. अर्गां जेजू. Thank you Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thank you so much. Thank you so And much. Please